Ya, akory matoa fa antegna managna namagna, managna havagna, lositsy amy lerany malahelo, maiky ranivy ambava ao reo zay fa ny magnano ny ataony, ny tsy miasa loha. Vao nomoaly tanignesa levonaka ny volagna raha io za teto. Tsy aiky naboakako nomoaly zo, fa za mbola namangongasy teny atsendriky. Boko mbola ipidianako misy parti ela agnambarako anareo hoe iny programme cité na Venise magnarakaraha io. Nomoaly za teto ny volagna ny eo amin'ny justice. Matoa zany moaly ny volagna justice, anareo donc mahita fa tsy matetiky za mpivolagna justice. Fa nomoaly zany volagna. Jiska za nanomina agnaran'ny madame Fanny Rosoa be ny justice. Zao raha ambarako vahoaka malagasy. Niany za mikoragna Madagasikara renivohitra 33 millions population. Tsy ndraiky, tsy ndroe, tsy ntelo, tsy niefatra, tsy miamampolony kabary mandalo amin'ny Ambaribe. Nomaly za teto ny volagna raha io. Ela ny volanko raha io Ambaribe. Koa roatsika tamy taogno roso, raha Jojo mbola tamy fitondragna, afa nisy affaire maloto tamy prison io. Koa tsaronareo taogno maromaro loso, namonoagna nabafo 1855. Nomaly zany volagna. Vahoaka malagasy. 24 ans. Reto volagna fa hoe mitia vahoaka, mitia tandrazagna, reto mpagnampy politique pourriture reto ny volaniko nomaly. Ro tsisy velotegna, koa tsy ny hamono, ny hamotiky, ny handrava, ny hanapakarena, aindro nambarako teto raha zay nomaly. Ary nambarako teto matetiky. Atsika vahoaka 30 tatisa zala, magneky, manginy, mifody vava complètement, azon'olombitsy, mamorery atsika, mangery ambava atsika, mamany ambava atsika. Apetrako aminareo vahoaka malagasy fagnontaniagna. Izy koa nanomboky 2022 nangala andro fitondragna, Madagasikara tsisy raha nanjary. Tsisy raha nanjary, ary tsy ho anjary. Ozoniko raha zegny, za zanaka malagasy, zafiny fotsy ndraiky zafiny mena, tellement fa trop. Za fa mivola aminareo vahoaka any. Ro mivolagna magnano politique, ro mivolagna fa hoe magnano lalagna, ro mivolagna fa hoe mitia tandrazagna, mitia miaraka aminareo vahoaka ro. Vandy. Mavandy. Ary mbola vandy. Fa tsika vahoaka niany amiako koa baka. Anareo 33 millions io. Zaza raiky gn'amenareo vavaraty niany, aezanareo hoe tsy mandefitra amin'izao viazao vozoko be. Salut dona. Anareo 33 millions. Olo pourrituran'olo karaha reo. Mamono anareo, magnambany anareo, mandendeha razagna anareo zala. 23 régions, 6 provinces. Vavanareo mivody, matiavagna anareo tsisy fitsaragna, vonegna havagna anareo tsisy fitsaragna, fa lerany havandreo
zanaka namandreo ny bebe vola igny misy fitsarana atsika moa vraiment atsika couillon connard connasse non sanatreny vava zala anao mifo amarandraigny anao andeha hoandry haligny telefoninao tsisy raha regny nao mba mamparavoravo atoko hoe zegny hoeko hoe non non ry vahoaka malagasy nagnino misy nino voanino mampagnakarena mampamisy vola pesos rony anareo vahoaky fanagnanareo tanànanareo anareo manginy antibavy tahito magny amin'ny farany za misy raha volaniko aminareo amin'ny farany baka io za misy raha mibarako anareo abokako aloha ny tegna mariny ambario be za fa nivolagna aminareo tito OMC tsika ambario be ao ndre zao vola avy ao ndre zao vola ko mbola vahiny fo mitondra tsika ambario be za tsy ampagnasa fa zany any agnasa atsika lilelo masontay izy raha niboaka haligny mangina fo mandria fo anao fotony tsisy jery foagna satokady zoky be volagna aminareo isan'andro eto satokady zandry fabara mivolagna aminareo eto Joakim ranabavy be riziky tsisy jery zay regny fambilanareo lelendreo masotay ao rango anareo matreka masotay ndraiky anareo mangery lio masotay za tsy ampagnasa fa zany any magnasa ary za koa fa nagnano satroko nakaty volagna za tsisy olo avo zao fotony vraiment nareo tsisy jery vonegn'avanareo alegna fanagnanareo alafy tanindrazananareo alafy fanagna-pirenena anareo telopolo tapitrisa satria firy 30 millions 33 millions manginy tanàna raiky anareo kadalendreo amy télévision amy radio amin'ino non mais attends ireo zao havy andeha kadalanareo merci adosiko agnatiny président igny za raiky olotseniko malotona avy amy fitondrana fa le reste manomboka amy premier ministre même les conseillers techniques ny premier ministre tiako ministre tiako azovy jusqu'à platondreo que de pourriture an'olo non olo efatra maty agnatiny aligna raiky atsika vahoaka mbola manginy anareo boko volaniko atsika ambario be tsisy olo be atsika tsisy fanjakagna atsika tsisy hoe député maire préfet tiako commissaire tiako brigade pourri beza ou témoin za fa nivolagna aminareo vahoaka anareo koa tsy hitsanganareo io tsy voly non nareo petraka pitra bravo pitra ino koa mbola mampalahelo anareo marandraigny magnadoso moty ino mbola mampitomagny anareo marandraigny magnadoso moty fermez vos gueules zay ny tsisy jery aminazy ty c'est ça ireo mihina vola anareo mangala fanagnanareo mandravatanareo regny ny tianareo iregny solilafinareo iregny nonoenareo tsy haiko nino fa zay magnambaranareo zay avanareo magnambaranareo raha misy adalagna ataondreo mbola reo ndeha tognonareo baka io bravo mandiana fa misy 15 jours zany ambiny
nianjagna boka nareo izy vahoaka any Ambaribe fanjakagna malagasy vahoaka malagasy fa misy 15 jours folo dimy amby andra prison 1855 io vaky nisy olo nivolagna anareo to nagnano taty be ny tanàna nasaky nivolagna Angelo préfet député soi-disant commissaire gardien chef brigade quelle heure aro ndi vola 15 jours prison Ambaribe 1855 vaky gaza jiaby roso masaky mavandy préfet masaky mavandy be ny tanàna député gardien chef juge pourri montraka anavy aminay ao io ko tsy vaky a 15 jours prison apoaka ko anareo raha zegny any zegny fiaignana ataonareo amin'ny vahoaka zegny anareo mivolagna fa hoe mitia vahoaka non mais attends zegny antony nisafidianako hirany Marley I shot the sheriff mivolagna raha hira igny ho an'izay may volagna anglais za tsy mingaka toaka za tsy mina jamaly ndre sigarety toy tsy tiako mitrika an-tragnonaka fa za mitia Marley ko mbola misy mpihira tiako agnabony tany jusqu'à za maty sintrany koa za lanjenareo nareo mira Marley haiko za naviandolo fa le reste non pour itiran'olo parce que hiranazy mivola c'est un philosophe lui manapahaizagna Marley aza zahavagna izy ny fima jamaly na hoe izy raha zay boka problème tsika gasy ko fa mahita olo rasta olona gnasatroko 7 feuilles na lamba 7 feuilles igny hoe donc misesitra jery pourri 15 jours prison io vaky talohan'igny raha Jojo mbola tamy fitondragna fa navaky zo ireo lefa regny olony tiako nino samboly nampidirigny tao na makilany à côté n'igny la poste à côté ny Telma igny ny boka baka tagny ireo boko lefa ny suite zegny ndraiky niany zegny antony volaniko hoe za boko midriky amy justice ny suite zegny ndraiky niany anabaviko ny vonegna atao ny suite ndraiky niany isaka rivandra za gnambaranareo izy ataovanareo avy amy sofiny justice volagna anakaty isaka tsofitoandra kofa mahisika Ambaribe misy ro gadra o aboaka ny gardien chef sy namany mandeha mission zegny raha azondreo bakony akisasaka 50-50 50-50 zegny raha misy amy 1855 tsy niany tsy nimoaly tsy fakomoaly rango zay zafa nagnambaranareo depuis 2002 kofa nalendry maintsy malama fitondragna atsika fa nivonendreo poaka tary tsy vitany atsika fanaty atsika mbola toragnindreo fa tsika tsy mety misy jiry mamomandranareo zay haly mamomandranareo zay matsagna jirenareo lavinareo tsao tsy mandeha toakanareo tsao tsy lany tsinjaka mastenareo tsao tsy mikawitry zegny ny mampiasa lohanareo za mamango anareo vahoaka tsengy boko za mamango fanjakana fotony nareo samby foagna samby tsisy jery firy solution namiako surtout za zanaka Ambaribe firy solution namiako anareo vahoaka anareo kadalendro amy labanany zay niany andihina misy ombro maty misy fety association zegny hoe association labanany association tiako azove olo fa mamono anareo zany
olo fa mamono anareo OMC ny Ambaribe volako aminareo ro mamono anareo ndezovy avy eo kofa OMC Ambaribe complice araiky. Pourquoi ro tsisy nasaky mivola prison tsika vaky à 15 jours complice parce que 50 les pessoas alefa mody alohany magnena koa nareo farantara 5 heures du matin ampidirigno ro comme quoi ro migady ro fa baka mission zegny raha misy amin'ny Ambaribe même prison aien dia nanao Madagascar misy raha zegny jiaby. Encadrement nino tadiavinao zandriko encadrement nino ro jiaby avy eo mitady pesos zay raha mbariko anareo sanandra za teto nagnambara anareo fa firy faro ny contact zagny meza place za tsy mila place ko mbola pourriture en politique in 2002 jusqu'à ano andesinareo za tamy fitondragna teo tsy tamy fitondragna en 2002 za tamy la commune tony tsy tamy fitondragna en 2002 eko tany any pitrako vitiko ary za tsy hitsamboky mipy ro ny contact zao za aminareo za tsy mandeha za koa te andeha Madagasikara za magnefa mivola nakaza tompiny tsy mila ta olo magnefa bieko zegny ane toetsaigny ataondreo baka modegna vava zay za tsy ho fidin'olombelogno vava zagnahary ndraiky karazagna anaka mamody vavako fa zany any maro raha bokako aminareo eto niany anjara nareo vahoaka 33 millions mandiniky zo tsy Ambaribe zaraiky volanko aminareo 23 régions 6 provinces jiaby vangoendreo raha io même adosiko agnatiny volanko colonel Michael fa manomboka amin'ny premier ministre conseiller technique nazy jiaby jusqu'à ambany am tseko nino mpagnadola akorindreo tseko mpamafa kirarindreo complice araiky ro jiaby cinéma araiky ro jiaby fa tsika voahoakany mampalahelo innocent jours donc ataovanareo continuance za magnambara izy nareo 15 jours donc fa raha tamile firy prison zay vaky atsika jiaby teto na Tambaribe tamy tongorosy igny ro namaky prison baka ambady tamy Telmaton lefa regny ndraiky moto jiaby regny tsaka regny nandeha suite anontania fa nirsoa izy volagna fa hoe ministre justice za boko mamango izy fa indro iny parce que izy magnan'olo gogo tandafy taty izy nagnano farany eny volagna zegny hoe dossier zegny hoe dossier niany za mamango anao fanindro eny sady farany fa nirsoa tanky tsy adosinao aminay eo io madame avotro io anao riato isaka za matsara zavanareo baka nomaly zany volagna une semaine naviany madame io nangala place amitsika ao zava aligna araiky olo efatra pra mampalahelo tsy sakindreo volagny prison vaky maro gadrany boka anareo pisolelaka ro amizay anareo mpivola modia boka anareo ambarareo miala place eo tsendriky mahamendreo masontokondreo navy eo ro miala misy pisolelaka boka maro anareo boka aza magnazay fa tsy mora magnara nagnino ma zay ntaondreo teo nora nagnano raha zay henieniegny ndraiky vahoaka zay henieniegny ndraiky piasan'ny la mairie piasan'ny préfecture commissaire gendarme fa nagnavy aminareo tsisy raha manjary magnino foto zay topitany zay tsy nalemba iny fa neva imidikeo surveillene contrôlene pas par pas fa vahiny baka amy tany misy ro mpitondra amitsika ao ane io e io le problème misy amitsika ao volako aminareo
cosmopolite loatra tsika Sodoma Gomorra loatra tsika anareo mihevitry ro fanjakagna misy amitsika ambaribeo miasa loha aminareo vahoaka ro tsy miasa loha aminareo fakajo zany volana manifestation zay teto zandroko impiry za teto volana mitsangana nareo manaova manifestation nareo non ro jeu mangina miana nareo maty efitra mare nareo mba maty folo pitrafo mangina fo aza milahatra aza mitaky bravo merci manomboka izy io tandrignesa raha mparako anareo tanareo napaviko io fa tsy mivolana Belgique za nagnambare zandre mangina anao stop ambilazay volana niany koa za mideklare aminareo vahoaka malagasy zay mpanaraka za indrindra nareo vahoaka ny avaratra ary surtout nareo vahoaka ny Ambaribe sompiriko vavako ty manomboky niany quelques semaines quelques jours za miza ino action taonareo vahoaka tandea mamikekikaiky za amy telefony fa sasaiko tandea magnamy message aminaka amy telefony asasaiko boko sy aiko asatsy pazo anareo amy telefony io nazavegna teto raha zegny dona matoa ro bourjany metsy malama io tsy masaky magnadoso io club 48 io décret 75 075 14 ndraiky 075 15 io nataony raha manatsoa io andevozondro anareo fo agnaby reto malagasy jiaby volaniko zegny io tsy andeha dosondreo zegny parce que io andeha anaovandreo velo-taigna aminareo io décret aroe nataony raha manatsoa io ary io ny mampatranjaka club 48 impiry nazavegna aminareo teto raha zegny impiry nivolagnina aminareo teto raha zegny non aia tamy misy kawity vidy aia tany ampinanandreto zay aia misy biorogno maty aia misy baly aia misy morengy non oh vas-y continuez bravo tchèque le 27 tchèque le 29 non mais attends andegna session extraordinaire commune urbaine Ambaribe agnatiny ino agnatiny programme ndreo extraordinaire zegny sécurité morengy fotony ny any labanany morengy ke mila atao agnatiny extraordinaire fivoriagna commune municipale non mais attends Zoklaros Paul amtania izy io nagnano io sport fombandrazagna io izy tatanarivo moregny est-ce que reo tatanarivo to nagnano session extraordinaire hoe fa agnano morengy atanarivo aboko morengy national fa tsy morengy pourriture adramanjary ary andeha nanaovanareo session extraordinaire andeha andaniagna vola fa tsy sécurité ny public raha tsangananareo zegny volaniko aminareo vahoaka ro telo io 3 mousquetaires fa elany volaniko aminareo ro io tsy mijery anareo ils sont fous de vous parce que nareo tandreo tsisy jery karaha ro zao tsy raha saky volagna aminareo hoe prison io vaky à 15 jours asevy mifamatra ro paparazina ka nasaiko moyen tous les possibles angala sary raha io fa tsisy couloir idiragna amy tany misy raha io karaha nataoko nagniraka paparazina ka nangala sary tamy section 6 tamy secrène estomac secrène tany nagnaboko nareo ny moaly igny estomac poumon cœur en secrène izy naboko nareo ny moaly normal secrène pourri section 6 zegny anareo amy secrène ao fa ina sambo jiaby mitriky basay igny atelier ny section 6
FFKM nino zandriko? FFKM zay porotiran'olo koa. FFKM nino? FFKM zay fajambany pesos. FFKM jeranareo vahoaka. Ambaraza azovy amindreo efitra amy raha laha tompony FFKM io mba magnaja anareo vahoaka l'eglize. Taloha anao mandeha l'eglize igny magnanaova minizipo baka anao, magnanaova décolleté baka anao midriky l'eglize taloha. Anao ro asindreo mon père miboaka antany. Fa zio midriky ao minizipo mipetraky amizay c'est légué jiaby miboaka devant reo. Ro mon père ro baka tsy vola igny sitrandreo mahita raha gratuit. FFKM iro io indrindra magnapotiky atsika vahoaka. Zany Tony aly, za koa tamy capucin to, za tamy jeunesse franciscaine to, za tamy séminariste to, naviako niala ao io jery ratsindreo io. Io tasambirany be mazava to. Mandria-piadanagna izy, Andriamanitra hitaiza ampasagna. O migiry promotionné to. Tamy tarikinyenga igny. Zegny asakiko volagna ro FFKM pourri reto. Tony ala za, eko jiaby toetrindreo. Madagasikara volaniko aminareo fa tsisy olobe tavandregny. Ary donc adosiko agnatiny. Mialatsiny manogna agnaran'olobe agnatsoko satrokonaka. Général Désiré Ramakavelo. Koa misy olobe mehe magnaja tegna mipetraka maha olobe izy ary mehe mikoragna amy tanora amy tiako kadita kely tiako zao tsisy karaha Général Désiré Ramakavelo. Torako fleur izy. Nefa retraité izy ry. Adosiko agnatiny na voa 3 mois fitondragna Colonel Michael. Tsy Colonel Michael nenratsy fa ny magnodidigny izy. Ary raha zay fambarana izy sanandro président tandremo ro olo magnodidigny anao reo olo voakarama mercenaire reriky ro. Azo pikarama ro amin'ny Assemblée nationale. O ny volaniko aminareo pourrituran'olo amin'ny assemblée oe. O tsisy olo mary. Tsy adalagna ne mitaky hoe ravagna assemblée io. Ravagna CC io. Isan'andra lakile ny ACC tsy very. Fa komoalagna ny fifidianagna président ny ACC io fi lakile zay tsy hita. Tsy no foty lakile. Kena io zao io bureau jiaby mibiagna basy. Nandeha koa nabaka tayo koa lakile. Tanareo ro misoma jerinareo vahoaka. Fa nareo tsy mety misy jery. Bravo, toiza lo. Merci. Ho avy rozy olo. Zabo koa mivolagna anareo ino planning citeny ndraiky Toniky Roberto io. Ambarako anareo. Atsika mikoragna zao zagny ambaranareo. O, amy justice io. Izy tompiny koa maregny ty endrany tiako volaniko. Ambarako anareo, raha misy amy justice ao tsika mivolagna zao io. Misy couleur aroe ao. Bleu ndraiky jaune. Azaveko. Anao koa nisy fitoriagna anao na fitaregnana anao alohany anao andeha ao. Afa misy pikaramandro antany aty. Prité prabe traitement dossier no igny. Zahavandro baka antany aty dossier no. Sarsarotry dossier no croix bleu. Moramora dossier no croix jaune. Anao amizay koa nanonga agnabo amizay. Ro tsy mizaly dossier fa ro mizaly croix bleu na jaune. Salut mon frère Fabre.
Safe izy koa courant-nao bleu. Dikan'izay mafimafy le fitaregnana, fitoriagnanao. Bebe pesos miboaka amin'ny posinao, mitsangana dossier-nao traité. Fa izy koa dossier-nao jaune. Helihely fitoriagnanao. Helihely pesos-nao malaky mipasy close. Zegny raha misy amin'ny fitsaragna ao amin'ny justice ao. Masaky mavanty faniry soa koa tsisy raha zegny. Aserva mivola mamaly izy. Agnaboako izy ny raha mariny. Baka ivelan'ny fitsaragna ato raha io. Fa tsy egny izy miana amin'ny télévision mareza amin'ny radio afaka mareza ty ary. Oh, madame ministre de justice tsy zay raha nitadiavin'ny vahoaka taminao. Ataova fitsaragna mariny. Zaho raha nandalo. Tsy mamofo tany mandry zaho. Ivolanko aminao hoe atsika tsy mety misy jery atsika misisiny. Atsika koa nandeha vozon'olo roa. Zaho napetraka fagnotaniana aminareo vahoaka malagasy valia za. Atsika jiaby misy ziva. Toliara manana zivandro, Tamatavy manana zivandro, Diego manana zivandro, Mazenga manana zivandro, Betsilio manana zivandro. Agnontania boka zao zivan-Tananarivo. Comorien. Masake fa matra. Zivan-Tananarivo Comorien. Masake fa matra zay ro fa nianja magnambara zegny. Nde raha zegny tsy hain'ny Gaspard, soi-disant, za ministre une culture, mon œil. Culture du salon, oui. Agnontania boka zao zivan-Tananarivo Comorien. Atsika tsy mety misy jery. Aligna araiky zala faty efatra ndraiky pria. Faty efatra. Firy solution ameko anareo teto. Nareo zio mangi. Tapako lohako asahebo razana anakaza anareo vahoaka nambario be zao koa saky itsanga. Amin'ny faty efatra ndraiky mandeha amitsika olo. Raha tokony ataonareo magnano manifestation. Oui. Zafady tsaraiky. Oui, entre. Je rentre. Vas-y, rentre. Rentre. Je suis en direct. T'es en direct? Ouais. Bon, bah, si t'es en direct. Ça va toi, Olivier? Bon, c'est là-bas? Ouais, c'est là-bas, ils ont tous là-bas. Bon, je regarde. Ça roule. Bon, Zafady fa manafinakary. Donc, namiako solution nareo teto. Oui. Tamfatiny anabaviko igny. Vita fandivaigna ho za. Manaova manifestation nareo. Vahoaka ny Ambaribe. Tsy mila mandroba-draha. Tsy mila mamaky raha. Ino raha tokony ataonareo? Olekinareo andeha nangana drapeau rouge vert blanc, atsangana drapeau blanc eraka atraonareo jiaby. Boko manaova manifestation, milanja drapeau blanc, aboaha eran'ny zao tontolo zao fa mafy raha mahazo anareo. Tsy ataonareo? Bravo. Bravo. Niany atsika matiavagna efitra, mareo avy faty folo. Fa ireo ndraiky, koa iambigny tragno ary, homme résidence, iambigny tragnony rajoela nagnasitriagna rafozany ndraiky babantary. Gendarme maramila feno mirokaroka. Hélicoptère, drone jiaby miembana. Fa tsika vahoaka nino ny fiarovagna misy amitsika? Taimboe. Lerandreo andeniagna clandestin ngala vedette andeha mayotte, areo pari. Lerandeha agniagna baran'olo angala ordinateran'olo, areo pari. Angalatra tanin'olo, agnodikodigny tanin'olo.
ropari izy nambarako anao teto igny tsy nisaky Nilson Valiagna volagnanao ataoko hoe ataova ordonnance noir sur blanc sur papier monsieur le ministre raha nivolagninao taminay tambario be foagna RFT za teto nagnambaranareo fa oaka nambario be tandremanareo fa rozo io mikonigna raha fa ko angalandreo io sakatia io iro tsy voly zo koa tsy azonareo ary nareo fa oaka koa tsy hitsanga onareo sahiran fadiriko anao sahirana mampalahelo matoa zegny volagna zegny aminareo eto raha jiaby io ene ro baka ofone magnamezy io zay eto ma zandry fabra nitriky magnajanao bonne année tseniky zandry fa elaela tsika tsy fanotra ouais bonne année ça marche bien tant mieux mbola tsara tsika jiaby mbola tsara olo jiaby dia mandray le resakanao zegny avza allo ya ataontsika ping pong eo fofa nakazigny itoizako hela amin'ny rapragninao zegny de votsika magnano ping pong fofa elaela moa zegny atsika etsy tapy agnano live karaha ty zao miaraka izy io zegny tsy hoe azadegna amitsika le mpagnaraka zoko be tsy e ino raha nandalo fa zay zegny nanahiragna zay amin'ny leve mitambatra karaha io zegny mba ahafany miaraka miresaka zegny allo ya ke noho izay zegny tsotrofo raha volagnina amitsika hoe bon zao izy nety de rambesiko zegny amle raha mandalo izy ya raha tsotrofo raha tiako koragny Nosy-Be agnisan'ny première destination touristique de Madagascar zegny Nosy-Be zany hoe zegny io tanàna Nosy-Be io zegny izy koa mbola Madagascar fo zegny itondrasantsika touriste zegny de io zegny voanalohana akendriky kanefa zegny amin'ny mampavoanalohany amin'ny ville touristique izy Madagascar zegny tokony magnano paquet ny ministre ny tourisme akendriky agnatin'izegny karakory ataotsika mampahavy olo mandeha amin'io tanàna io sy namana kanefa tsisy olo avy amin'ny tanàna misy insécurité na ho an'le olo mipetraka ao zegny ary hitatsika zegny fa hoe amin'ny koragna zao sujet niany natonga famonoagna olo sy ny karazany regny dia eto zegny miondrika mpagnajagna akendriky amin'ny lafaminy regny olo regny satria raha ataotsika hoe midépasser le sotoavintsika mamalagasy akendriky atsika gasy nanjary biby atsika io fotony nagnino atsika nanjary biby atsika zegny efa tsisy raha jiretsika eky maro raha hitanareo mandala amin'ny Facebook ao misy magnangy igny ataoko entre parenthèse ty fa io zegny mirefléter les situations misy amitsika zao io e atsika zegny efa tsisy questionna hoe egnatra atsika zegny efa tsisy questionna hoe limite anabavitsika mibonginy fa tsisy raha mandeha amin'ny lohany hoe fahoainy le izy zegny raha misy amin'ny tanàna misy amitsika io zany hoe le raha naha atsikatsika igny efa very mampalahelo raha mandalo amin'ny tanànatsika io mampalahelo ny firenetsika mampalahelo atsika zao tokony mitomagny atsika jiaby io mandoaliky mitodika amin'ny razagnatsika mitodika amin'ny raha vavatsika agny mitodika amin'ny zagnahary ino tsy haiko nino raha vavatsika jiaby io ino ma raha mahazo zahay ty ino loatra raha mahazo zahay amin'ny tany razagnanay ty ino loatra raha mahazo zahay amin'ny tanàna misy zahay ty fotony atsika zao zegny regny balizy napetraka ny razambetsika taloha tagny regny balizy napetraka ny regny hoe kolotsaignatsika regny misaoty daholo raha jiaby zegny amin'ny andratsika ny any amin'ny koragna io satria nagnino raha ataotsika fo nadian'io mahita tsika naka au delà ny olo maty au delà ny olo mandeha mandrava nagnano raha jiaby sy namany naka au delà n'izay mihitsy fotony atsika zao mikoragna le société misy amitsika mahita tsika hoe na agnatin'ny Facebook ato karakory foto-pitsaignatsika tsisy hoe za managna anaday za mety managna anabavy za mety magnano zegny hoe fa hoagny io moderne atsika fahoagny io olo tsisy dikany fahignana tapatapagna ny lohan'olo sy ny namana fahoagny io
tsy zegny kolotsaina napetran'ny razambetsika jiaby taloha tany. Na ino atsika zao avy amin'ny toerana io. Zay le fanontaniana tokony apetraka atsika. Ary angaviana aminareo mpitondra fivavahana. Mahita tsika elakela trano jiaby ay misy maskriny, misy l'église, misy tiako nino, ny mon père, firy mon père amin'ny tanàna nosy be io, firy pasteur, firy fondy, firy nino. Na ino tanànatsika karaha io. Na ino. Apetrako aminareo ny fanontaniana. Na ino atsika avy amin'ny raha karaha io zegny. Mahita nareo l'église catholique, ne catholique ao, firy l'église catholique ne ao. Firy olo katolika amin'ny tanàna nosy be io. Firy olo musulman ao. Firy olo magnino zegny eo. Na ino atsika avy amin'ny raha karaha io. Nefa atsika amin'ilay magnano meloko. Misy olo mivolagna amitsika anareo magnano mivavaka io, anareo magnano zegny io, anareo na ino aminay atsika magnano meloko. Satria na ino adinatsika l'essentiel ny tamin'ny hoe atsika ty io moa alohan'ny atsika navy katolika, atsika navy musulman, atsika navy tiako nino, nisy fomba andrazana, nisy fomba napetraka n'olobetsika tamitsika. Ny fomba napetraka n'olobetsika tamitsika io tsy niajaitsika kendriky. Baka io tsika zao avy amin'ny fiainana sadasada. Fiainana sadasada iainantsika zao io. Ny mpitondra moa fa tsy volagnina agnatin'izay aza lahy. Karakory maheritretanao hoe amin'ny resaka raha tsy hoe karakory magnino dia andeha amin'ny olo fa agnatin'ny malahelo anie anao mariny hoe le olo ty nefa nisy tsy haiko aloha ny famarinany nefa za mizaha fotsiny hoe olo efa misy hoe misy antécédent any tamin'ny prison aboaka magnino mandeha mandroboka fiainan'olo non zalahy. Ino zegny raha tadiavitsika. Nakahy tsy hoe za ito de miresaka aminareo jiaby ay mihitsy amitsika jiaby misy fa indrindrandrindra antsika amin'ny tanàna nosy be io. Ty raha mitaniako anareo. Fiarahamoniny nino ma tadiavitsika amin'io tanànatsika io? Fiarahamoniny karakory? Ino zay le raha tiatsika zay? Ino zay le raha takitsika? Ino le raha tadiavitsika? Ary ino raha andeha ambelatsika ho an'ny zanakatsika agnatin'ny raha io? Tsy mety io zalahy. Mangano atsika zao amin'ny akolpa, fahotavo zany, fahotavo lehibe. Amin'ny raha jiaby amin'ny responsabilité agnatin'izegny. Na zana ianao na nino sy ny karazany. Roa raha jiaby mandalo amizao io ane, tsy raha navinavoaso boka amintsika ao ianane. Atsika ianane tsy mandeha andraikitsy agnatin'izao e. Atsika tsy miambiny mpagnano politika, atsika tsy miambiny ohatra iry préfet, iry tiako azao, tiako nino tsy agnanasandreo sy namany sy namany. Fa le atsika agnatin'ny fiarahamoniny io. Nangino atsika magnano karaha io? Nangino atsika avy amin'io? Ary eto ahitako mihitsy hoe anareo kofa rakabaron'ny l'église anareo mahita fotoana. Mahita lera anareo mandeha fa andeha hignano ino fisintagna masiny nosy faly magnino mangala sambo mandeha vavaka agny alleluia isan'andra. Nefa agnatin'ny fiarahamonitsika io raha mandalo agnatinao. Ile evanjely iainanareo agnatin'izeny zalahy. Apôstôly nino anareo? Agnanaovagna azafady zegny tompoko. Agnanaovagna azafady tanàna vitanareo jiaby agny. Tsy mety raha mandalo. Dikan'izegny mangala ologna atsika io. L'église ny finoana tsy atao geste. Tsy agnanaovagna geste. Za zao mivavaka. Oe. Za zao mikosoaly. Miondriky magnano rabe sy namany sy namany. Leran'ny Ramadan mandorandora magnaraka lalagna. Tsy agnanaovagna geste tompoko. Fa isika olo mangala responsabilité nany. Isika olo mizaha hoe ty tokony ataoko amin'ny raha ty. Ino raha tokony ataotsika aminany ty? Ino agnatsaratsika ino communauté atsika ty, fokotany misy atsika ty. Zegny tokony agnanaovantsika izy. Mahatonga atsika jiaby lasa magnano raha sadasada karaha io. Responsabilité zegny tompoko. Responsabilité zegny. Nanao comment se fait-il que olo ohatra zegny tsy haiko aloha ny famarinany fa za mangala raha io ala hotera karaha io fa hoe olo fa migada biboaka magnano raha karaha zegny sy namany. Tsika raha jiaby zegny. Anao mangala vola agnatin'izegny, anao magnano raha zegny. Ino loatra ma raha takitsika, raha tadiavitsika amin'ny tanànatsika ty. Zegny magaga am'le raha zandriko faby raha hoe anao gardien chef pénitentiaire. Pourquoi olo boka anao alignandro magnano mission magnena koa potinao beko baka ia azovy
olo fa hitanao migatra aboko anao responsable en prison premier responsable en prison ni anao gardien chef hoe pourquoi prison vague anao tsy mivolagna fa anao mandiny 15 jours non trop hitanao raha mahazo atsika au-delà ny raha mandalo areto zegny tegna mitondra teny fankahirezana amin'ny la famille-ndrolo abo mampalahelo raha mahazo rô tegna mampalahelo ya satria les raha zegny c'est pas possible quoi, on peut pas imaginer ce genre de choses hoe olo efa dagnano karaty zegny hoe sy namany fa atsika jiaby mila miova, atsika jiaby mila miova tompoko, atsika koa tia tanindrazana atsika mandroso, atsika koa tia hanana firenena atsika mandroso, atsika jiaby mila miova atsika ary atsika tsy tokony hoe mijano mahita raha tsy manjary agnatin'ny fiarahamonina misy atsika agny agnelakelan-tragno agny raha zegny anie tsy mety tsy voniany fa ingazy nagnano zegny tagny efa ndreo fo izy nagnano raha karaha zegny mety maro ane olo au courant zegny mety raha jiaby mandalo amitsika hoe hetsika fo hoe olo raha tsy manjary amitsika hoe hetsika asa mivola anao zay raha mandalo atsika en plus io tanàna nosy be io tanàna miegny amin'ny haly olo jiaby boboka haly dikan'zegny olo fankahefa ty ry karaha zegny fa atsika mila miova atsika fa atsika tsy tafaboaka velogna amin'io atsika izy koa eritreritry raha mandroso atsika tsy tafaboaka velogna amin'io franchement agnapiako volagna anao zandry Fabre atsika teto ny koragna ary matetika apoditsika teto hoe anao koa fa magnano fifindra-monigny zegny taloha anao miprésente amin'ny fokontany chef quartier io anao vao mandeha amin'ny la mairie fa zio tsisy ndre chef quartier tsy magnano asanagny fa lerina anao andeha angala résidence agny efa vola izy hainao io ma chef quartier aminay eto ny volagna za teto tatotato zany Fabre hoe ino ma tsy hitsangananareo OMC nareo mivolagna OMC aminay io asevadina quartier dina zegny raha niaignatsika taloha zandry nagnino tsy apody nagnino tsy apetraka fotony tsy kombakomba raiky amin'ny président fokotany le OMC tsy apetraka andreo parce que hinanandreo fa izy volagninao zegny ary io nambariko tamin'ny voalohany hoe premier responsable amin'ny fiaignatsika atsika vahoaka atsika tompony koa tsy mijery ireo tsy asa loha atsika ny tokony azo ma tompony trano baba ndraiky mama ke izy koa baba ndraiky mama tsy mijery le zanaka agnakory fiaignan'le zanaka barahoagna zalo hitanao zokinaka ouais atsika zegny ka mikoragna raha sarotro dans le sens hoe misy la famille zao io en deuil izy mitomagny avandreo maty ary mbola ampody eto ndray mandeha amin'ny alalan'ity leva ataony zoko be ty zegny miondraka mpanajagna amin'ny razagna zegny de koa zegny amin'ny la famille reo jiaby agny antegna tsy maire olo aby zegny fa antegna malahelo antegna satria nagnino tanàna io nanjary karaha io nagnino tanàna tiatsika jiaby io zegny soi-disant tiatsika nanjary aby amin'ny extrême raha karaha zegny sy namany fa atsika alohany magniliky ny responsable fotony atsika gasy farany raha mora amitsika magniliky raha amin'ny hafa fa atsika zegny tsy magnano remise en question tsoza lamba misy anjara brikinakako agnatin'ny hoe ampandroso na ampivoatra faritry misy za zegny sy namany raha misy zao anao CB amin'ny tanàna misy atsika agny ny tsaiky madiniky ny zanakatsika zegny efa ataoko hoe génération sacrifiée satria nagnino olobe mihitsy atsika ray aman-dreny mihitsy zegny no lasa magnirika ny zanakatsika tsy hoe alô nareo mandeha mianatra alô mianara tsara nareo tsaiky fa nareo koa mahay raha io tarabesinana fa lasa zegny hoe bon ataony kilalôn'olo ataon'olo soma ataony na vazaha na gasy peu importe fa hoe ataon'olo soma tsaiky magnangy hely 14 17 15 17 ans efa zegny raha ataotsika agny
ndao nandeha magnaboaboatra tsy mizaha anjaranao hoe zegny hoe sy ny namany zany hoe zegny le communauté-tsika mihitsy le fiarahamonitsika zegny simba potiky satria nagnino atsika mila mizaha fotsiny hoe raha niany hoe bon tsika raiky miaraka amin'ny vazaha izy navita tragno de vo izy amin'izay boka teo mety matoelava zanazy no izy miaraka amin'ny jombilonany zegny le raha napetraka atsika agnatin'ny fiarahamonina misy atsika de vo amin'izay koa zegny tsy raha vita zegny koa fa le atsika ao amin'izay koa zegny le amin'ny fivolananao hoe le fidirana fiboahana fotony ane ampodiko nety indray mandeha io tanàna io dia première destination touristique de Madagascar tsy ny arignesanao feo misy ministre ny tourisme madame de nitariky le tamin'ny tologno io tsy normalement izy koa za eto za ty volagna amin'io madame mihitsy adiniko karahanany igny le niaraka tamin'ny ry Clémence madame la ministre madame la ministre lilira farala azafady raha tsy mahazo tsy tadidiko agnaranao fa za ty volagna aminao madame la ministre ny tourisme izy koa mbola amin'ny tanànan'ny Madagasikara io ny tany mitondra touriste voalohany de io tanànan'ny Nosbe io ary io tokony ataontsika fitaratra io tokony ataontsika hoe pôle zany hoe tokony hoe io zegny hitarafana ny atao hoe Madagasikara madame la ministre io tokony énerginao jiaby équipenao jiaby mandiniky hoe akory agnatsarahantsika tanànan'ny Nosbe satria io ny vitrine anao mifao marandraigny madame la ministre anao magnamboatra fagneva anao magnamboatra soranao magnano goena magnano nino afitaratra zegny anao izy koa tokony misy énergie madame la ministre laninao fiainagnanao maha-ministre anao zegny tsy mahanao ivolanako zegny fa le maha-ministre anao tokotry tanànan'ny Nosbe io isan'andro anao mila mahazo nouvelle io mila mahainao hoe firy mitombo ve olo avy ao est-ce que olo avy ao ve bien mirabe voaray tsara miasa daholo ny activité io première destination de Madagascar amin'ny chiffre zegny ary mbola maro capacité anao fa tsy exploité tsika tsy fahaizantsika izy no mi-exploité ananjy ke za ty volagna aminao madame la ministre raha mandalo Nosbe ao tsisy raha anodin na amin'ny fiainagnan'olo an-tanànao amin'ny maro mipetraka ao na amin'ny hoe faviana tourisme ao sy ny namany ke za ty volagna aminao hoe raha mba misy énergie nao amin'ny asanao io amin'le agnifan'ny vahoaka malagasy anao io ataova ampalasa pôle d'excellence io tourisme agny Nosbe io de une fois io rehefa lasa pôle d'excellence io tanàna io atsika copiegna amin'ny tanàna hafa agny zay mety mampandeha tourisme ko karaha ataony Sainte Marie karaha ataony Morondava amin'ny allée de Baobab karaha ataony amin'ny rabeny ino izy ty rabena Salo Tosa sy ny namany sy ny namany na Ivorany sy ny namany sy ny namany na Diego sy ny namany sy ny namany fa anao ataova hoe io laboratoire ny hoe amin'ny andraikitra mezan'ny fanjakananao zao io hoe io challenge-nao hoe karakory agnanaovako agnanaovako tous les moyens fa anao agnatin'izay anao tsy maintsy miaraka mikoragna koa amin'ny namanao satria atsika tsy ampahavy io fa publicité ratsy ny mandalo amin'ny tanànatsika io zao io hoe publicité ratsy anareo tout raha jiaby madinidiny koa micréer publicité ratsy ampahavy olo ao déjà kendriky ho an'olombelogno ao mipetraka ao dikan'izay madame la ministre anao koa mba maregny raha koraniko zegny mitana vitinao hoe mandanianao fotoagna magnanaovanao équipe dédiée agnatin'ny cabinetnao hoe reto olo reto mandiniky io laboratoire enao madame la ministre natao hoe laboratoire zay ny tamin'ny polytechnique tary misy natao hoe laboratoire io nanaovagna expérience agnarana expérience io misy raha atao ao zegny anao mandiniky hoe ty anao mizaha ino regny tokony ajustegna aminany ke za de ty volagna aminao mihitsy hoe asiava cellule agnatin'ny ministère anao ao magnano laboratoire io Nosbe io amizay karakory fomba idevelopegna sina fa izy koa mety raha ataontsika hagny mireusir raha ataontsika amin'ny tanàna Nosbe io amin'ny fampiaviagna ny vahiny sy ny namany sy ny namany sy ny namany ro olo ao mahay miegny sy ny namany sy ny namany mety daholo zegny natao hoe madame la ministre la scalabilité scalable izy amin'ny teny anglais zany hoe raha raiky koa fa mety amin'ny tanàna raiky hitanao raha io azonao adaptegna amin'ny tanàna hafa agny donc
magnanaova zegny anao fa tsy normal raha mampidibola raha faute poumon économitsika misy raha sadasada karaha zay eto anao mety mivolagna hoe ha ino ma idirako amizay hoe affaire-ny olon-drabe zegny idiranao izy satria nagnino tanàna io tsy tanàna n'importe qui na n'importe quoi fa tanàna io tanàna misy importance nany izy amin'io firenena io moindre raha mandalo ao mety anakina olo andeha amin'io tanàna io c'est pour ça que za mi-interpeller anao amizegny madame la ministre ny tourisme hoe volagnana manao ministre ny intérieur ministre ny filaminam-bahoaka sy ny namany io tanàna io zegny manahirana raha kofa mandalo amin'ny tanàna Nosy-Be io na nina raha korainy satria io no avian'ny olo mandeha amitsika hagny ary io ny image olo zao mariny raha Nosy-Be zegny amin'ny raha affaire karaha zay ohatsy fa me Nosy-Be ça machin moi j'arrête mon voyage evlainy tsy manapaka volanao zazandroko zegny raha fanavonazavaiko teto ndre rô vahiny mandalo herignandro fo mahita raha mandalo rô mody ay rô vola amin'ny avandreo ny fopahale insécurité exactement za teto ane zandry navonivolagna ampodiky ndraiky volagna anaka ndre rô zandry gidy gasy rô tompotany rô fanitretre misy olo tarimindro OMC reto ndraiky polonais reto magnano guide aza lazandroko anao zao Côte d'Azur agny anao ndeha hagnano guide ny Côte d'Azur ndray anao mipetraka roapolo taogno taigny tsy possible tsy possible za zao mipetraka Vendée za mipetraka Vendée za ndeha hagnano guide Vendée nefa 40 ans mipetrako a Vendée tsy possible raha zegny misy aminay karaha zegny directrice ny office de tourisme asaka manafo baka amitsika tao nitondro zo teo nandeha tsara tsisy problème izy ao italien nitondro zo ao normal italien mafia jiaby midrika amizay tsisy misy taratasy zandry samsy nitondro zo teo nilamy nandeha tsara karakory matony normal ne raha volaninao zandriko hoe ino idirany tourisme ministre ny tourisme anao premier responsable madame ministre ny justice ministre ny tourisme anao premier responsable fotony ino ndray zo io amitsika any misy le raha mandalo zandro ro tsy mety andeha isalo bien sûr olo vahiny koa andeha Madagasikara zay mavandy koa tsy nandalo Ambaribe io izy vao mandeha isalo tiako mandeha Tritiva mandeha Ivrano mandeha tiako io ary ino mavian'ny vol direct ino ma avian'ny vol direct tsy tia mandalo Tananarivo amin'ny famisababony raha karaha io non le raha tsy azondreto olo reto ane zegny raha tsy azondro itolo reto ane raha tsotra fo io sotrotsika io zegny sotro inanatsika ndraiky kapila inanatsika io Nosy-Be io zegny fa tokony misy raha fanjakana jiaby mandany fotoana mandany vola mandany tosike vovole tokony agny satria io vitrinetsika io le vitrinetsika karaha ataonareo mandeha ngengeny mandeha Dubai agnabony zegny hoe nino misy vitrine raha zay tsy mety azonareo fa azavaigna aminareo tsy fahaizanareo izy firenena raiky misy vitrine karaha ataona France eto Paris Tour Eiffel io vitrine la France baka io aminay olo mety mivola hoe za tinagna mety ohatra hoe par exemple izy tia resaka du vin izy mandeha amin'ny région bordelais sy ny namany regny izy mandeha mizavy de château de Genoué sy ny namany izy trabe izy ka firenena tompoko misy vitrine nany tsy anareo Antananarivo amin'ny 67 hectares sy ny namany ndraiky antsitainareo ndraiky raha jiaby io vitrine de Madagasikara non olo tsy andeha za zegny agny azavaigna aminareo zegny koa tsy azonareo olo koa fa andeha Madagasikara izy mandeha Nosy-Be fa atreto izy mandeha Nosy-Be am'le lafiratsiny satria andeha gnano ino izy ty consommation na sexe alors que Nosy-Be il y a plein de choses à voir amin'io tanànatsika io tsy Nosy-Be za raiky zegny zo io aminay misy raha mandalo amin'ny tanàna io asaroatsika jiaby malaky atsika mila miresoudre io magnano sécurité magnano hoan'ny vahoaka ao akendriky c'est normal zegny hoe karakory andaminagna zegny raha sadasada nge raha mandalo amizao raha sadasada raha tsy tokony hiavy kory
fa zeny tsy mitakitra mibetrotsika io fotony atsika olo bado volagna roa e aiza lazandroko andeha session extraordinaire agnatin'ny mise à jour ndreo sécurité morengy. Qu'est-ce qu'on s'en fout avec sécurité morengy? Non, le raha trop zegny. Non, rô tsy mesurer ny impact ny raha mandalo. Rô tsy mesurer hoe izy koa nandalo tadego tagny. Ohatra nandalo tseko tagny ankitsika lalina omby tagny. Za tsy volagna hoe le raha eto tsy magnamevagna, eto de mbola mipodiny le mandeha mifogno, miondraka ampagnajagna am'le olo manamanjosy ny namany. Marara mahazonareo zao io. Tegna mampalahelo. Fa le fanjakana mipetraka zegny tsy mety micomprendre hoe misy tanàna reky hoe manana io zegny no sotrotsika, io zegny le raha inanatsika sy namany, tsy amezatsika fotony sy namany. Izy koa zegny olo mitondra fanjakana mitondra zo io tokony hoe mandefa mihitsy hoe ministère ny intérieur ny amin'ny gendarmerie ny police ny namany sy ny karazany tsy haiko mirabe la justice hoe nagnino raha karaha io parce que io de magnamia publicité ratsy satria navian'io raha io anosibe ary anosibe zegny maro vahiny avy ao izy nambaranao zay ro zao miala azy barakefa ro zo mandeha agny izy koa fa tsy miala aminareo agnino amintsika jiaby io kanefa le raha sadasadana dian'le izy fa tsy hoe ke karakory fa noho tsy fandraisana andraikitra ary noho hoe raha be raha zigny ane zaza la de tsy haiko mihitsy raha tokony alain'ny ministre madame Fanerosoa Herinevo azafady madame anao magnano anao olo alefiko aminao correcty anao zegny magnano hoe bon mivolagna anao bulldozer nagnano bulldozer zay boka anao madame nagnano bulldozer amin'ny rahanao tsara igny fa za ty volagna aminao madame ministre hoe mba zahava fandehan'io tribunal justice amin'ny tanànan'ny Nosy Be mba zavana tsy borieny nomaly za fa mivolagna zegny ane tsy normal nomaly za fa nivolagna tsy olo fa naloto to nde podinao zalahy apaka io tamin'ny 2025 igny fa vaky any prison io zandry zata zay fa nivolagna edy tsy nasiandreo suite ny raha igny zio vaky fa indroeny miamby ndraiky izy namono olo io miambigny nino koa ambesagna nino koa baranagna tsy raha manjara za zio maregny baka aloha boaka ko ety baka zandroko za zio maregny préfet io baka mandeha préfet fa miasa amitsika teo taloha ampodindreo io or le préfet ampodindreo io préfet fa tsy tiany vahoaka teo magnino ampody io zay mira lève nataoko ya zany any agnano lève ely tamin'ny marandray olo fa tsy mbola podinareo aminay io zay tsy mila io aboka io zany volagna nomboany olo volahinareo podinareo io tsy zanaka ny Ambario be fa io naviasa teo nagnatsogna izy teo raha tsy nanjary edy non zigny zao nde ampodindreo io andeha asolo Angelo azala zay zegny andeha dosinareo mikoady nandeha ampidirinareo andeha te hitanao zokinaka zaho nagnano lève tamy marandray igny vers tsy haiko asa 10 heures tamitsika taty de mifagnandrifa amy raha pragninao zay ino no mampalahelo amin'ny raha misy amitsika zao io atsika eto mitatatata mivolagna magnino sy namany ny raha tsy manjary taloha aoka izy jano za magnapody volagna ny Einstein izy io baka zigny za agnararoatra hely 2 minutes fogna zava zo na ino Einstein iny volagna zo anao zigny ohatra misy raha ataonao anao zao zigny magnamboatra mokary godogodo ohatra na jileby le raiky le mamy be endo Nosy Be agny izy katakata izy misy karaha mifogno lafarinina zay mamy hoe mokary ino fivolagna zigny agny
Jamaïque ya Jamaïque sanino agnaran'le mokary anao magnano ziny izy igny efa misy ingrédient any hoe bon katakata zegny hoe nahary lafariny karaha zegny nagnano zegny hoe zegny hoe de magnano karaha ty magnano izy baka izy mireusir anao tsy azo raha raiky résultat mitovy raha ohatra ka le procédure ataonao aminany mbola mirana fo mivolagna tsika teto hoe problème tsika dia ny rajoelina sy ny forongo ino raha misy zao ro manafa bofo zalahy avadikinao ty mandeha ry magnino zegny hoe magnano karaha zegny sy namana atsika amin'izay zao io manjary misakodipanina eto atsika atsika tsy mahita ny marigny ke atsika zalahy ry vahoaka malagasy atsika namagna magnaraka levony zoko be sy ny karazany mangala ono atsika amin'ny raha mandalo mangala ono mieritrereta aza mety andesigny amin'ny eti-po hoe fa zegny hoe sy namana fa zao fo raha mety ataotsika amin'izay atsika midefendre raha atsika tompony fo aza mieritreritra atsika olo hiaro raha atsika aza mieritreritra fa atsika dia manana droit naturel hoe ty zahay kina mitranjanahary zay ty mine io tsisy hoe règle ohatra hoe misy olo volagno ka règle légale nino hoe internationale ny ONU zao fo raha ataony Trump zao izy fa tiany dégager ny ONU zagnano nany manokana Trump zao zay raha tena ataony président élu ary amin'ny tanin'olo ary direct samboriny satria izy mitorogno amin'ny atao-sanagnany fa ny tsika ry vahoaka ny Ambario be ny vahoaka ny Ambario be Nosy be sitrak'Andriamanitra tsika jiaby mivelogno amin'ny toany io amin'io toerana io nanteraka ataonao misy hoe aia mantetinao le antety io zegny hoan'izay manana antety zegny olo tegna hoe originaire racine io dikan'izay manana antety anao fa anao koa ivolagna antetinaka amin'ny Canvert reny anao tsy boka ao dikan'izay antetinao tsy tokony amin'ny Canvert hoana atsika manana antety hoana atsika tsy manana antety koa zany hoe atsika le mpiavy le jirany azonareo zegny atsika zegny hoe misy fitadiavam-bola fiainagna atsika zegny andesika amin'ny toerana io dia ampandroso io toerana io atsika dia ny mahasoa io toerana io no ataotsika tompoko ajaitsika io tanàna io dikan'izay amin'ny fagnajana tanàna io ny raha tsara tokotry hiaratsika monigny hiaratsika miaigny no atao fa tsy hoe ke zazo io zegny baka amin'ny toerana karaha zegny zany de irody andeha Nosy be fotony misy vazaha maro zany de irody agny mety tsy azahoako ny anjarako zany avaria amin'izay za fa tsisy raha jireko fa zay raha tiako atao sy ny namany bognibogny magnaraka ny tanàna sy ny namany amin'ny raha fady sy ny namany sy ny namany de tsy jireko zegny agnanaovagna azafady zegny tompoko fa hoe ajaha koa le olo mandray anao atsika tompony zay magnajara atsika le olo avy le jiranitsika mipetraka ao koa magnaja le fiarahamoniny misy atsika de atsika io no izaha agnaramaso ny raha amin'ny tanànatsika fa atsika koa miamy reto olo reto le olo reto tiako volagny zegny le olo nome le fanjakana sy namany atsika de overy satria ro olo aby ro raha masetry ro andafo raha atsika ao raha masetry ro hitady tombotsoandreo manokana agnatin'ny raha zegny sy namany zao raha mandalo Nosy be io tsy tokony tanàna io tokony pôle io tokony taratra io tokony lohan'ny Madagasikara io satria io ihany mampitiky vazaha mandeha antsika io fa zegny sy n'importe quel vazaha boriboriko vazaha andeha gnano ino izy ty consommation na sexe no tadiavintsika ao fa vazaha vao hitsidiky tanànatsika vazaha ampiasa volanany sy ny namany sy ny karazany sy ny namany zegny ny raha takitsika fa tsy andeha ndroboka tsy fira retiny sida amin'io tanàna Nosy be io ary firy olo voan'ny sida amin'ny tanàna io ao ary mitandrema nareo eto zato de magnano fagnentagnana mihitsy ho an'olo jiaby eto mitandrema nareo fa feno raha zegny ao misy raha zegny ao mitaranaka atsika voan'ny raha zegny ro olo abo magnamenareo 10 euros olo abo magnamenareo pizza olo abo mitondra nareo taxi be sy namany any vitanany izy mibarakay
fa ny aretiny sinamany tavela eo dia zao mitabe atsika magnovoatsika tompoko magnovoatsika amin'ny rahatsika ary ka atsika ho sarotina amin'ny rahatsika io atsika tsy nangataka tamin'io fa zagnahary no nametaka atsika tamin'io toerana io anjaratsika sarotiny ary atsika tsy nivolana tamin'ireo tatoliary tagny tamin'ireo tatamatavy tagny tamin'ireo mazengary tagny hoe zay tepetraka eto fa atsika napetraka an-dragnahary eo dikan'izay sarotina atsika amin'ny jakatsika dikan'izay izy koa fa misy raha tsy mamango misy raha tsy mandeha amin'ny tokony sy ny namany atsika mila mitsangana midenoncer zegny fa atsika aza mety veriveregna amin'olo hoe alô fa hoaigny fa hoaigny fo io mety fo io zala ataova fo io tsy zegny raha iambesana amintsika tompoko tsy zegny fa tanànatsika io robaka tanànatsika io boka anatsika ray aman-dreny atsika ray aman-dreny amin'ny tany Ambario be io voleza atsika mivarotro zanakatsika tompoko zanakatsika koa fa tsy voabe aza miteraka fa zanakatsika fa atao andeha melogna atsika voleza atsika amizegny agnapiako volagna aloha zay zandry atsika mivolagna le vahoaka ny Ambario be misy koa ny le vahiny avy eo fa lany séjour mipetraka za amizay moa napetraka question am'le mpitondra ino moa avozoanareo mampody regny olo lany séjour reo za baka justement za fa avy regny pero avy manao droit ondrandreo mody mais reto lany séjour reto aondrana reo mody non za ty volagna amin'olo hitanao zao be za zao radical baka za zao hitaka amin'ny radical amizay discours nakalisy toa janiko eky izy koa zegny olo fa magnaratsy manjara amitsika koa samboritsika tompony izy fotony atsika tsy fanaja atsika tsy koragna raha maro eky atsika taloha teo amariko anao discours ntsika teo discours naka manokana za lisy so zala zegny hoe fa viny raha mandalo atsika zao anao aza zany anavina volagna teto hoe aza posegna zay amin'ny radicalisation zay tsy olo radicaly fa raha mandalo amin'ny tanànanay zay kosa tsy d'accord aminany manomboko zao ty raha tsotra fo izy koa fa misy raha tsy parentsika regletsika ao fo izy jusqu'à fanjakana foy be am'le mikonkogno magnantona atsika ao regletsika ao izy mahita olana anao magnaratsy manjary sambora doedoenareo izy tsy magnino zegny fotony izy koa fa fanjakana tsy mita andray ny raha tokony ataony discours tsika ateto boka lisy atsika zegny tokony zegny hoe comment se fait-il que olo boka en prison agny olo fa tokony gada mbola mavita mandeha mamono olo azao tagna boka rôlo amizay justement io boka question de zay amin'izy amin'ny alana fotony zay misy lakroa misy masinda misy ela mitindanay hoe tsy zay tsy nanota taminany ma torabaty atsika zao radicaly atsika vahoaka Ambario be naka de azaveko izy koa fa misy raha tsy parentsika ao ataovatsika dinam-pokon'olo fo ino raha ataotsika aminany doedoetsika izy doedoetsika igny izy jusqu'à fanjakana mangala hono hoe tokony atsika fotony reo olo aby reto tokony atsika atsiny reo olo tokony ajaitsika reto olo reto atsika koa tsy magnano zegny atsika na démonstration de force izy koa fa misy raha tsy mamaho ika amitsika ao atsika fa tsy mikoragna raha mafa dinam-pokon'olo fo ty ingaty tatsika agnarakaraha zegny ino raha ataotsika aminany atera amin'ny polisy ateritsika amin'ny polisy izy doedoetsika izy doedoe izy zala atsika zany fankadala eky fotony atsika efa ela loatra nagnano karaha zegny aterigna amin'ny polisy comment se fait-il que olo agnatin'ny prison mbola mavita mandeha mamono olo il faut que quelqu'un m'explique ça en fait dikan'zay voreny olo eky non atsika zao hitzika amin'ny radicalisation attention miova le discours kokoa ampotiko eto miova le discours manonga vitesse atsika io mampitiky vitesse ny tomobile tsara ianareo zegny izy koa reo fa tsy angala responsabilité ndreo boka zandry ataova le fitsaram-bahoaka nefa kababo izy koa mitarité fitsaram-bahoaka ao ro avy jery fa non nenaka zegny c'est pas possible raha mahazo atsika zao io atsika na ara-dalàna non hitanao raha misy boka zoko nakany raha tsotra zoko be tsy endriky nisy teto fotoagna atsika mincité olo amy laheny
Voilà. Za manokana aloha tsara nagnano zegny hoe miincité Voilà. fa miincité olo fotsiny hoe mila mihina atsika magnino atsika fa le atsika magnano io olo tsisy jery olo very jery olo ataotsika hoe olo adalany tsy haiko ninanino atsika io fa maintenant discours io miova atsika miova vitesse zay de ambariko aminareo tompoko lasy tompoko vavy ivoanay vitesse amy tagnanay Voilà. zay zo hitako radicalisation amizay raha ohatra ka tsy karakôry azo ikegna hoe olo fa agnatiny raha ohatra ka mariny zegny atao conditionnel mandra-pahavian'ny fanjakana jusqu'à niany tsy endriky misy tompo-panjakana olo agnatiny fitondragna amy fanjakana mivolagna ny raha mandalo marigny amy raha mandalo anosy be ao tsy endriky izy koa mahita nareo fa saminaka fa atria zao mbola tsy endriky naregny hoe tina nandalo sy namany ya mbola tsara nisy mivolagna fa Ro jiaby zao mbo magnano weekend. Ya mbola magnano weekend ro nefa ro olo abo mitomagny misy fianakaviagna mitomagny avandro maty sy namany bon izy koa fa tsy karaha zegny atsika koa fa tsy fagnaja amity tanàna Madagasikara ty volanko atsika koa fa tsy fagnaja zay de ho radicaly amizay magnova vitesse zay tompoko ho voanay vitesse-nay miova io tsotra fo izy koa fa misy raha mandalo amy tanàna misy atsika agny io tsy anosy beza raiky fo fa izy koa fa misy raha mandalo amy tanàna atsika agny nandesinareo tamy fanjakana maefa ro tsy nivolagna ro tsy nagnino ataovanareo zegny raha tianareo to aminany andagny trangotsika maly izy fa zegny amy Zagnahary ataovanareo zegny raha tianareo ataonareo aminany fotony zay teo mbola mivolagna hoe aza ataonareo raha io andesinareo raha amin'ny rabe sy namany zo misy olo misy raha mahavoa ro olo baka vo olo le nagnano raha haiaigna amy raha io tsisy nary olo araiky responsable amy tanàna nosy be mba nivolagna hoe misy raha karaha ty nandalo teto zao ny magnano point de presse na procureur ni io na président tribunal tsy haiko nino hoe magnazava hoe misy raha nandalo teto nino zao ny rabe izy jusqu'à zo mileratsika koragnitsika zo ke andeha volagna amindray fa hoe mangina ny fiainana be fangoamana zegny raha misy antsika ne vangoa io atsika tsy mifagnaja nakazy raha tegna mampagniny za amile raha zegny ary mampadémonter za agnatin'ny raha io le tsy fagnamezantsika fotony atsika tsy mifagname foton'olo atsika tsy magnaja le olo voany manjo ne serait-ce que hoe mba hoe par sympathie hoe mivolagna ny andafy aty izy koa fa misy raha mandalo karaha io direct procureur de la république na raha karaha zegny na représentant de l'état mivolagna hoe bon nisy raha nandalo mandeha ny enquête sy nama non tsisy za tsara dignareny za tsara nahita fa Facebook jusqu'à zo io tsy haiko boka io ro zo maregny levitsika io ro agnano amizay tanareo zegny zay boka raha le ataonareo mety ro misy mitanefa anareo za volagna fa danger raha volagny ro io aminay ro agnano zava ya zegny fa izy io riva oaka atsika aza mitsakarakara maro eky zo io raha koa fa mandalo amitsika magnanaova atsika hoe ino marimaritra raisina ataotsika aminany fa atsika koa iamigny ro olo abo atsika fo lemby atsika lemby naka zegny tsy possible raha karaha izy raha tsy possible fa bon izy ke amin'ny raha jiaby mandalo zo io zegny mametraka ataotsika hoe fiarahamonina amin'ny la famille fa atsika amy tanàna ny nosy be io atsika mila mangalao mono satria tanàna atsika io tsy tanàna n'importe qui tanàna io na n'importe quoi fa tanàna io zegny tanàna afatsika mampitiky olo vahiny atsika mahay mandray olo sy namany fa le raha mandalo ao koa tsisy le sécurité sy namany zegny io tsisy olo avy ao ary io tsy publicité tsara ho an'ny tanàna atsika normal atsika zo koa mikoragna zegny hoe alamina zala raha io karakory en plus les circonstances le raha io tsy le hoe karakory fa olo fagnatiny fahefa hoe bon ataotsika hoe soi-disant tsy izy nagnano izy fa fotony agnatiny ataotsika hoe olo baka anao tsy afaka mirabe olo tant que tsy la justice mivolagna fa diso izy fa raha mandalo anosy be amy raha jiaby io c'est pas possible ary eto zay de mivolagna na aminareo mpitondra fanjakana
aminareo président ny refondation de la République de Madagascar, colonel, les membres de gouvernement, les ministres concernés, ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, ministre de il faut vraiment que vous travaillez, les gars. Il faut que vous travaillez. Hein. C'est l'heure. Raha misy eo boka zany re. Allo boka marina. Azonao. Raha misy eo ireo zao ne tsy mitravailler pour le peuple na pour les pays. Fa reo zao mitravailler hitanandreo les places. Azonao. Anao teo boka nivolagna hoe atsika nitolona tamin'ny 2025 hoe agnadoso Rajoelina sy ny forongo. Reo zao ne mitravailler agnampinianandreo le forongony Rajoelina baka hitanandreo place baka. Azonao. Pour dire que ils sont fous de nous, le peuple. Roti mjeretika peuple. Oui, ratondojo étude-ndro, oui. En peu de les furungun, les namon nangata tikatangatuni 11 ans, baka ifikirandro les places. Hanya ne ramisi jo, oui. Marin l'autre fait crablon. Marin l'autre. Mba eritrereto baka zandro. No moala riva kabary nandalo. Ziska niany tseky nisy représentant fanjakana ny jotso. Azonao. Fa ro ndraiky lerany andegnanao koro, ndraiky vahiny angala tanitsika, angala nositsika, ro mahita jet privé, ro mahita hélicoptère, ro mahita ino. Bien sûr. Fa nagnino niany ziska zao tsika riva zao tsisy fanjakana anazy. Kezim ka volanko aminao zao kinatao hoe atsika zao miditra amin'ny radicalisation. Atsika changer vitesse. Manjary avy le jery ratsy baka. Ah oui, non, atsika miditra amin'ny changer vitesse. Atsika zao vita hoe ama kristiany zay tsy nanota taminareo ifora sy namana. Non zao io. Am tanàna anareo ambario be ao. Izy koa fa misy olo magnano ratsy pare aminareo, réglenareo kontinany. Point à la ligne. Ary le mampamelo fanjakana foy be amin'le mahazo zegny. Zay de agnatin'izegny. Ary le mampamelo foy be baka zandry. Ireo miala bakany. Tsy le vahoaka zavandreo tandrignesandreo. Non, ro ndesindreto olo reto mandeha amin'ny grand restaurant, palim-bitsy, andilonam-bitsy, nino. Ro boko nefa ro roso. Vahoaka tsisy raha he, tsisy nino. Zegny ne le mampamelo am'le raha. Non, io tsy pare io masturbation volako aminao zegny. Atsika eto za tsy tia volagna ratsy aminareo vahoaka magnaraka le lève ty fa za misy terme araiky tegna tiako. Za mety amelanareo volagna zay, za tsy sagnasafa. Allo mety amezanao autorisation za volagna mo. Mety autorisation nao zandro fa mandreraka le raha io. Ya araiky fo raha tiako moa. Atsika za mifampilely fory. Voilà. Oui. Allo volagna zany volagna za. Non, pare zay fo bo tiako volagny. Azo tsapodiko hoe. Atsika za magnano zay. Fa regninareo te ho an'izay naregny zay naregny. Ho an'izay tsy naregny izy magnaraka ino man natonga Fabre ny volagna hoe atsika za magnano zegny. Atsika za laza magnano zegny tompoko fa raha izy la karaha marary. Ke dikan'izegny raha koa fa tsy mety amin'ny tanàna misy sy nama sy namany mba alevanareo considération le raha hoe tsao zalahy mba tokony karaha ty anaovana izy. Fa atsika zalahy za de mivolagna eto. Zay teo magnano discours pacifique. Zay tsy magnirika olo hoe magnanaova ratsy manjary sy ny namany. Tsara nagnano zegny zay teto. Tsary. Fa izy koa nareo mpitondra fanjakana tsy mandray responsabilité nareo. Zay de ivolagna manomboky zo io niany hoe or vahoaka nambario be. Izy koa fa misy olo magnaratsy pare aminareo agny sy ny namany. Ataova amin'ny atiavanareo ananjy. Voilà. Ataova amin'ny atiavanareo ananjy. Atsika tsy mijery zegny. Fotony nagnino? Atsika mifankadala loatra amin'ny Madagasikara aty zalahy. Mifankadala loatra atsika. Atsika tsy mivolagna pasala. Ino raha tokony tandrignesan'ireo ngiabo zegny sy namany. Azonao, olo zalahy kale. Olo agnatin'ny araka-ny koragna mandeha amin'ny réseau agny. Tsy haiko ny famarina. Atsika zegny conditionnel. Conditionnel atsika hoe olo agnatin'ny prison mandeha mavita mamono oloan'ny rabe. Conditionnel zegny. Raha ohatra ka mariny zegny. Fanjakana nino loatra matsika ty. Fanjakana nino misy atsika ty. Fanjakana sadasada. Azova ny karakara zegny azova. Président zao izy tamatavy any tsy haiko nafanoso Antananarivo. Monsieur le président colonel. Zay raha mandalo aminay agny.
Rô ministranao po, ministranao. Ok, merci Rô beaucoup. ministre Salut, bon après-midi à toi. responsable nazy. Merci. Zay zalahy tsy d'accord am'zay tompoko. Oh, Zay tsy d'accord am'zay. Anareo nagnino anareo mivolagna zay rasiste zay olo zegny hoe radical tsy jirenay zay tompoko fa raha amy tanananay io ninay. Ambarana rô jiaby mazava zegny raha amy tanananay io ninay. Ke dikan'izay manomboko zao vitesse-nay miova. Discours-nay zao miova, manomboko zao discours-nay radical. Ah ben oui. Non, zay fonaka. Discours-nay zao radical. Zay zao fa tsy hagnano hoe amin'ny alalan'ny tompo, amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy, zegny hoe Andriamanitra, atsika zay. Discours-nay zao miova. Zay Avanay tsy tena vonivoniana atao maty kopinda. zay boka raha tsy volagno amin'ireo tamin'ny voalohany hoe amin'ny farany eny zany misy raha volagno. Afa zay mihitsy raha ataoko manomboko izy io. Za tsy mitsitsy na fanjakana na zao amiako. Non, discours-nay zao iova. Zay zao tsy tia hoe amin'ny alalan'Andriamanitra firaisampinoana atsika tia olo zegny hoe Jesosy Kristy zegny hoe zavako katolika za ivolagnako zegny. Fotony anareo namako ato maro aminareo katolika mareny rakorano zegny. Fa manomboko zao discours-naka de iova. Ah ben oui. Ampidiky vitesse hafa za io. Fotony raha ataonareo tsy mety zalahy. Raha ataonareo amin'ny tanàna misy zay tsy azo de nikegna. Kelera koa zegny eky zegny. Kelera anareo tsy gaga anareo avako jiaby amin'ny katolika eto, amin'ny Côte d'Azur, amin'ny communauté aumônerie catholique de Madagascar, na communauté catholique ni France. Hoe nagnino ngiah nagnano karaha io. Amin'ny katolika za hoe ny finoana sy namana. Okey, inoako fora inoako. Fa discours-naka zao iova am'izay. Ho radical za io. Fotony raha ataonareo zay tsy d'accord aminany. Zay tsy d'accord, c'est tout. Nagnino zay de vonivoliana karaha io zay de ngiga amizay fa amin'ny alalan'ny tompo, zegny hoe ninino. Anaovana azafady zegny. Non. Fa nareo koa tsy miconsidéré zay tsy d'accord amizay. Atsika zao boka iambigny zandry. Atsika iza hoe ino raha atao fanjakagna foibe ndraiky fanjakagna an-tanàna aligna raiky olo efatra maty aheny afarany ary ampaheza zay vahoaka ino raha andeha ataonareo, ino raha nataonareo, ino raha ny afarany. Maurice Joseph, anao magnontany hoe Madagascar matsy laïque. Kelera Madagascar laïque, za agnalanao. Rangombiana Madagascar laïque. Madagascar tsara laïque. Madagascar io ireo amin'ny FFKM nino sy ny namanao. Anao nahita raha tamin'ny république quelle que soit la république, io FFKM io fô fiangonana kristiana eny. Nde zay zao marais, dimanche marais misy firaisampinoana FFKM. Io zay samy magnano masturbation io hoe mivavaka ho an-tanindrazana, atsika zegny hoe atsika olo araiky nino sy ny namana. Nefa atsika tsy mifagnaja. Le problème hitany raha tsotra tsy le finoanatsika ny problème eto azavaigna aminareo zany fa tsy azonareo tsara le izy. Le problème eto tsy finoana, tsy hoe ino raha inoanao, mino anao, na midy vodin-kakazo anao, na midy Jesosy Kristy anao, na midy tsy haiko zay raha inoanao agny. Tsy hainy olona fa hoe aje zahay amin'ny tany misy zahay. Asa mazava raha ataoko volagny zegny. Aje zahay amin'ny tany misy zahay agny. Fa tsy hoe ke hoe république laïque sy namana tsy hoe za zegny edy tsy mivolagna hoe amin'ny questionnao ohatra hoe diso za amin'ny fazahoko le fagnontaniananao hoe fa hoe Madagascar raha tsotra fo raha nangatagna raha angatanay de raha tsotra hoe raha koa problème hahazo tanànanay tompoko mba tandrignesa zay agnatin'le izy mba avianareo mba mangala ono hoe ino ma raha tokony atao amin'ny raha ty sy ny namana sy ny karazany sy ny namana zay fo na eto angy fa tsy question hoe atsika zegny hoe sy ny namana tsy fitiavana raha kotorande sy ny namany volagnanay aza voagna raha koragninay aza robatigny ary toetsaigninay aza ndesy amin'ny raha tsy manjary hoe fotony à chaque fois zay mivolagna zegny eto atao hoe anareo rasiste anareo tsy tia olo anareo zegny hoe anareo tia zay empaka am'zegny zay empaka. Fa raha mandalo anosy be io zao io mety mandalo amin'ny tany hafa agny izy io mety miava amin'ny tany sy namana karakory ma iacceptenao ke hoe olo zalaka le agnatin'ny olo fa agnatin'ny raha ohatra ka marigny zegny atao conditionnel raha volagno zegny olo fa tagnatin'ny prison mandeha miboaka mandeha mamono olo sy namana baka avao nosy be tsy miragna ambilo be tsy miragna pondra lava amin'ny tany naviako agny nosy be zegny io managna statut manokana izy ko mbola Madagascar io
dikan'izay tokony raha io zegny tokony raha azahoanao vola vachale zegny nao hoe tokony fanjakana jiaby io miaraka misy raha mandalo ao tokony miasa loha ro hoe ha nagnino raha karaha zegny satria pub ratsy ho antsika io mivolana raha tsy azondreo baka zandry ambario be ne préfecture exact préfecture maliotegna koa nzay fa nono hoe fanjakagna iarahana bon misy fanjakagna foy be fa préfecture koa lanosy be hitanao zokinaka atsika zegny vororen'olo loatra atsika makoa ty atsika vororen'olo atsika sakalava atsika antakarana atsika zegny olo avy eo olo mamorera atsika olo jiaby magnano zegny raha tiany atao amizegny raha jiaby tiany atao agnatin'ny raha io azo atao karaha zegny zala azo atao karaha zegny eton Maurice anao kaza-pidirinao karaha zegny baka le olo za tsy contre raha volaninao ton Maurice fa le raha fa trop amin'ny état misy Madagascar zao makarakory andeha volagnanao le hoe cadre conditionnellement article premier masturbation l'article de machin truc on s'en fout l'article zegny manao fona araka l'article zegny asesianareo ambe zamalizy amalanao za anao comme courant constitution nao io na article 10 na article 20 moi je suis pas constitutionnel za tsy nianarako fa zao fotsiny raha volaniko aminao zay tsy mitsakarakaraha maro fa raha amy tanàna misy zay ampotiko zegny si tu veux je peux t'expliquer en français je peux t'expliquer en anglais karaha izy mazava tsara aminao le raha tiako volaigny raha amy tanàna misy zay sarotina aminany azonao le resaka quel que soit constitution ambaranao agny zay tsy mijery zegny fa hoe raha misy amy tanànanay dia zay sarotina aminany satria io fiarahamoniny zay misy aminay ao sy ny karazany ary zay dia magnazy daholo zay olo avy aminay ao ke raha magnaro article 1 2 3 4 article zegny sy namany ajenay zay article zegny fa matoa misy fanjakana maefa eto misy fanjakana maefa Nosy-Be c'est pas une ville lambda de Madagascar. Nosy-Be c'est la première ville, la première destination de Madagascar. Est-ce que je peux te poser une question? Combien de touristes mandent à Madagascar? 100% touristes à Madagascar mandent à Nosy-Be. Je te pose la question. Donc, Nosy-Be, c'est pas une ville anodine. C'est pas une ville quelconque comme Ambala Tchekozengwe. Donc, nous, il y a un événement qui se passe dans cette ville. C'est pour ça que nous, on est en train de se dire, oui, mis problème tanana yu, tokni rabbe ngatin raze sinam. Mi voulons zin oui, zem rabbe sinam ne article de constitution sina, on s'en fout l'article zin. Fan raene fou, tanana ne yu misra marare nan. Déjà mi voulons. Alors, quand vous faites ça, quand vous êtes en train de dire, vous ka ulom zay, zima tonga zay radical. Ma dizaine de problèmes. Ul baka mtsiko baka himurisi. Ya, is baka mtsiko ne zani contre les tontiers. Ya, as ko ne la, as ko ne tontiers na be futne. Ah non, ma zama na tska na ik mari na no me futna tska to no pot sangati l'élève ne faisait ma les commentaires. Ya, voilà. Kana na tska to. Oui, OK to. Is problème, tska ka rai fa rati kurang ne zin tonze oui. Tanana atsika io atsika zegny ko tsy hosarotina amy raha atsika io atsika tsy amby olo hosarotina aminany zay fo mahatonga zay mikoragna io ni zegny ane mahatonga zay mandany fotoagna eto mikoragna aminareo io fa hoe tanana atsika io izy koa tsy atsika tompony sarotina aminany anao aza miamby olo sarotina aminany zay fo fampirantsika fa raha volaignao ndraiky maro hoe no raha tianao koragna amizay zao azoko amle messagenao hoe non raha tianao koragna hoe Madagascar ane volainao tokony talahiky dikan'izay tsy tokony idirany hoe rabe sy namany bon anao ma agnatin'ny message agnatin'ny raha ke ialagna tsiny ton raha ohatra ka hoe tsao misy hoe nanjary ny attaquenao personnel le izy de azafady ya anao azafady ton fa le message nao ma zegny tsy raha be fa azoko amizay zay raha tianao idirana zegny azafady la ton ya azafady after tiako todigna amy peuple malgasy zandry atsika zao
atsika zao mbola agnatin'ny état sadasada. Ia. Mbola agnatin'ny état sadasada. Déjà sasany vola par intérim. Za baka tsy mahay ino ma le par intérim. Ora raiky ambadika ato volagna extra. Extra entra io. Voilà. Entra extra. Araiky ato atsika zao volagna par intérim. Hitanareo rehefa magnaraka leva, atsika zao sika amin'ny leva ty boka zay efa ela zay nefizako be tsara fanoto raty nandeha tampoka boka. Ke zay zao agnarareo tsy tafikoragna raha maro zay anareo zao gaga edy e fôtony mety koragna mety misaotisaoty hoe bon boka tanosy be igny ambelatsika aminay nosy be igny dia amaragnantsika nosy be igny akendriky zegny mbola mamerigny ampagnajagna ampiondrefagna hoe amin'ny la famille regny olo manamanjo regny voilà ataotsika hoe miara-mihiro aminareo fa regny zegny raha tsy maintsy ho takitsika ny fahamarinana agnatin'izegny fa indrindrandrindra mba tsy hisiany raha karaha regny eky mandalo amin'ny tanànatsika io aza misosoka alahelo anareo fa zay ndraiky zegny eto mety zegny raha mety vitatsika jiaby miaraka zegny ohatra misy ny fitavandregny aminatsika jiaby agny amin'ny tanàna igny mba ahafagna zegny mitondra raha mavesatra aminareo ke miara-mioro aminareo fianakaviana amin'ny raha mafana marary mahazo anareo amin'ny raha igny de miondroka ampanajagna amin'izegny nandaniagna lera maromaro zegny le sujet-tsika zao boka zany karaha ty araiky tato ny volagna intérim araiky tambadiky tato intra extra azonao déjà zany tandregny izy boka anao fa namaly donc feno namaliany zany fahabararaha igny fa za fa tsy haika maly zy mareo e atsika zao amizay mizaha le mot naboakandreo hoe intérim intra extra nagnino basy ro profite le raha intérim ro commence miboaka koa le forongony hitanao le boaka le forongony le intra extra ndraiky le intérim mihitsy mamory le forongony manangana le forongony ny tiako aviagna za mitodika amin'ny peuple malagasy vahoaka malagasy 33 millions personnes atsika atsika kazakadaleny reto extra ndraiky intérim reto fa ireo le tady avantage ndreo aviandreo nagnampody reto forongony reto baka nino azahoandreo vato amin'ny fifidianana hoe ho ahazo place agnabognabo attention raha zegny ambarako anareo vahoaka fôtony raha zay fa matetiky fa mangondro vahoaka baka raha zay zany fantatra à chaque fois misy révolution ataon'ny peuple ararotindreo amizigny reto olo extra intérim reto zany olo fa zatra mpangala-bato e olo fa goekantitra amy fangalaram-bato za fomba karaha nandalo tao Toliara igny nagnapetraka PDS ke ministre ny intérieur tsy au courant anao tsy lany fagnahy avao ora atsika nagnapetraka PDS tadeko papier blanc sans signature aia man tegna marigna am'le lalàgna ke eto za mitodika amitsika vahoaka malagasy raha zay mbarako anareo sanandry anareo kaza matoky reto goeky antitry ny politiky ndraiky reto dinosaure ny politiky ndraiky reto mena vava reto fa ro zao magnano raha antsoritandreo anareo baka anareo ifidy reo mahaiza mitsamboky igny aza mitsamboky mipi ro tiako fa teo ny ala anoizako attends misy namatsika raiky magnano commentaire io hoe anao zegny jotsoagny magnano président tsy taonako zay bon igny blague aparan'le namatsika Alex Diego i ok zany anao bon agnatsoritako le raha koragninao zoky be ouais anao zegny mizaha qualité ny olo magnano politique amitsika
Antsika niany zay antsika koragna fôtony azafady amintsika magnaraka leva mety ho lava izy ty fôtony nagnino zay fa ela tiagnanora be fa zo zay magnararao paty zay tena mary za manokatra fôtony raha ty fa ela zay na zo izy mety de anareo feky mizaha amle meganareo metimety aminany fa bon maromaro zay sujet mety mitoto mandala amle sujet raiky zay zany hitanao zokinakay raha manahirana zaminga panty président de l'Assemblée nationale nde za tsy kaiky izy honorable io député tsy tokony kaigny honorable fa hoe député roe fanavinambarako raha zegny député citeny ity ranamana tya ity frère atsika raiky ty izy avatsika fo izy za zalahy mandiniky manafo za misy lera za tsy melo fa za tafitokiky nomoaly sa niany izy zay tsy haiko nomoaly izy nagnano publication momba Toniky Roberto Toto Roberto député Roberto zala tongo zala nagnino ma zay asahigna zay nagnino asahigna io tanareo fiainana zay misy olana tsy voatery izy mivolagna hoe le namboarazana anao azafady zegny ataoko volagna zegny entony fôtony antsika rah potrakapotraka boka hoe izy tsy voatery volagna aminao hoe anao hoe dimy fandroaka le namboarazana hoe fa le fomba ataony fo zay magnasarazana anao le fihetsiky boka i Roberto zegny ino ma raha tsy nataony olo zegny apetraka eo ny namy niany izy le tao raiky ty panty izy mametra-pihavanana za zegny hoe nino izy amin'izay magnano le resaka sadasada io hoe bo interruption namana za naka raha amin'ny sujet raiky zegny momba raha ataony na assemblée io na amin'ny raha jiaby intérim sy intérim io naka zokinaka raha tsotra fo hoe atsika zegny niala le raha essentiel tamy voanalohany volanko ireo colonel efatra dimy lahy io koa fa nandeha tambotsirotsa volany hoe horavaniny daholo ny institution fa ireo boka teo amindray zegny navy reto requin jiaby reto nagnantony rô zegny hoe fandaminana ny ttt nagnova discours rô hoe ny tanàna HCC zo io président HCC tiako andeha dosininy lakle tsy hita atsika zao agnatin'ny kafoyatsy saboka zy fa bon izy zegny atsika tamin'ny fotoagnan'igny hoe tamin'izy nivolagna zigny raha be fa bon izy zegny hitanareo ataony président de l'Assemblée nationale le mec zahy koa nareo niana Timotoy izy magnano ny ataony agny fa bon atsika koa tsy mangala olona amizegny atsika fo mivoa ary zany nivolanko tamin'le vidéo nataoko tamin'ny levonakany any hoe mitandray mavolanko monsieur le maire Jovojara amin'ny fomba fivolagnana amin'ny fomba anehoagna hevitra satria zay zao ny afaka mivolagna zay raha tena volagny ino ndre zay tsy raha président fokotany any azo mo olo mijery zay zao anao koa olo responsable azo mo mijery atsika zao tsy mijery zay tsy raha président ndre président fokotany tsy anagnany fa apitako raha fa ohatiny hoe za zegny hoe za ny tegna leto hoe nino za nataony nga raiky ny karaha ty ton tsy azo atao karaha zay le izy alamina io tonko alamina io anao ndraiky vepany zegny monsieur bora réglage nagnino mety misy raha tsy fankazahoagna sy ny namana alamina nareo mangingigny fo zay fa nareo olo maviditsika fa aza boka devant io fôtony i raha ataonareo boka devant hitanareo zay le différent hitanareo zay mampavendrana atsika boka avaratra za namenareo exemple à quel point nous sommes vendrana i siteny andraiky Toniky Roberto fampitana reo mga bradiso tsy haiko mahino karaha hoe olo navy mifankatia tsy mifankatia ndraiky mipody azy anao misy karazana misy bera zegny na miarahanao io nareo tsy zay tsy zegny hoe zay zegny image naboakanao tamin'ny il y a 2 ou 3 jours même pas 2 ou 3 jours c'était hier atsika ndraiky zegny
le araiky vadinao vambanao igny le vadinao zay vambanao entana nanjiaby na tsipitsipinao amy lalabe ianao le mantsatry zay hoe zay le image nataony atsika agny ndraiky azova amindray mba mitokika amizay azova mitokika amizay ro manafo bony mitokika fa roga boka varatra agny koa ke zara tiako volagnina amy raha io amy sujet zegny atsika mila mangova anareo mitondra anareo responsable politique amy faritany Antsiranana agny amy faritany blanco dikan'izay boka nosy be na diana io na sava ivoanareo le logiciel nareo zany hoe mety misy raha tsy mampifankazo anareo normal fo zay amin'ny maha-olombelo anao mety misy raha tsy madakord fa ajanona le raha tsy madakord atsika iny na korokoragna manginginy agny fa atsika mila se concentrer amy l'essentiel dia ny fahazahoantsika fahazakantegna na état fédéral io na ny province autonome na tout ce que tu veux hoe ny fahazakantegna faritsika io ny essentiel fa izy koa tsika le hoe le adiaditsika madinidiniky igny andeha boaka atsika amy lalabe ry atsika tsy crédible ny any Tonoky Roberto ndraiky citeny magnano mariage mariage nitsika reny ndraiky ya za mera eto za tompitana eto azala ino loatra mazingy anao io mazovy iro amizay magistrat de la ville tsy haiko na ino le mot magistrat de la ville io zandroko anao olo magistrat de la ville anao magnano débat de presse karaha igny zala zay baka citena rivo lanko citena ndraiky Toniky Roberto mariage midriky l'église aby ro anao ndraiky ato ya za eto za mera za ty commandeno zay azo manao tito azo atao karaha io zala azo atao anjany raha io député io nitsika jiaby fo io ny fidiny vahoaka zo zay autorité eto zay hoe sezy jiaby miody magnano karaha ty magnano zay nanino maibaba ty ino loata maraky za zay hoe tsy karaha zegny ton ifonagna zegny zala anareo tsy maintsy bradeso fo mandeha ry koa atsika ny volanko aminareo zay le avindragnana anagnatsika io le volanko aminareo atsika io mitaky raha fo atsika mangataka raha fo atsika mbola vendraka mihitsy le mpagnano politika amitsika agny tsy à la hauteur rô tsy agny fo tsy à la hauteur ary za de mbola mivolagna fo eto monsieur le maire izy koa raha igny interview nataonao igny na amy forme na amin'ny fond misy raha marigna azo soagnana anatin'ny rakoragnanao fa tsy tokony mikaraha igny nagnanaovanao izy fotony anao tsy afaka mivolagna karaha fotony anao c'est pas n'importe qui olo vahoakany Diego jiaby nitsangana nagnano pekipeky nandeha nangalanao tary tarasara tary de ny fitiavanao sy ny namany sy ny fa niana anao aza mitorogno anao mitorogno zala ino raha toromanao ao nino fitorogna ninao aminany fa io tsy vitanao zaraiky fa io miaraka anao tsy maintsy miaraka amy raha lainao amin'ny anabavinao sy ny namany sy ny namany atsika jiaby ao miaraka mampandroso tanàna atsika io fa tsy hoe ke za eto za mera eto za zegny hoe agnanaovako volagna karaha zegny zala azovy loatra manao ty io boka zany angalako volagnanao zegny io ne problème tsika varatra agny hoe tsy mifampitandrigny anao zao ivolagna za koa olo micomprendre tsy ho aleko ratsy le volagna ataonao zany aleko tsara zegny ahezako miary ny amarebaka fa atsika zao io mivolagna ro mpitondra amitsika varatra agny ro mirabe ro io tampoko raha regninao bakao nino mo ty atipaka anaro ahitanareo izy tsy le fodiany agny ny solution fa le ifankatiavanareo mampandroso tanànatsika jiaby union fait la force fa izy koa nareo tendu nareo zay ty ody ino marany de ataony le nareo samy anareo ny tanàna fo tendu
rô tsy tokony mifangala baraka karaha igny. Ka justement Izy nanino raha tokony vérité na raha namparary izy tsy tokony angala baraka namany satria Voilà, na tena na tsy justement. tena rô samy olo nifidiny vahoaka atao. Za tsy ary nikorana tamin'ny monsieur Bora Réglage député-tsika Non, fa le raha nataony monsieur le maire Diego Serez igny tsy aminany igny. ty aminazy, Ah, tena io ty aminazy, désolé. Zay Tsy aminany raha nataony igny. Fa izy aminazy. mitôro. Izy Yeah. mitôro. Andraiky Hazana. manano karaha ty mitsangana mihiny hodiny. Hazana. Anino manao ty e? Anao tsy karaha io zala azafady. Za aleva conseiller ambesa baka ty raha andevolaniko aminany. Anareo magnaraka ty vidéo live ty. Izy koa hitany vidéo nakah ty, za ataony conseiller koa. Za proposition ko conseiller nana amin'ny communication. On ne se communique pas comme ça, monsieur le maire. Parce que tu es anao marigny anao rabe fa le fomba fagnanaovanao hevitrinao na raha marigny izy manjary tsirabe fotony anao meran'ny raha io le fihetsiky sy namany le gestuelle nagnino sy namany tsy marira karaha regny na raha marigny raha volanao manjary diso fotony le mahanao anao le trombapitranao agnatin'le izy sy ny karazany sy namany tsy aminany. Na nino raha koragna anao mety tsy d'accord amin'ny rakoto raha ndresy sy namany sy namany fa le fomba fanehoanao igny hevitrinao igny de diso anao agnatin'le izy ary magneky koa anao amin'ny maha katolika za fotony anao katolika koa baka hoe fahotako lehibe de mifogna agnatin'izegny za hoe magneky diso anao am'le raha lainao fa tsy hoe zegny hoe andraiky anao masaky mivolagna za tsy volagna ty koa maraha koa izy tsy ho tanty anao mazovy atsika ty mazovy. Rena zany hitanao volagna tao Maurice ato atsika zay mila miorganiser morenginy politicien varatra. Alors atsika baka tanao le problème raha ataotsika zegny hitanao azaveka amle olo magnaraka atsika zao hitanao le problème raha misy amitsika raha tsotra fo atsika zay mangataka raha maro. Atsika mangataka hoe ameza zay no province autonome, ameza zay ny état fédéral, état fédéré, ameza zay zegny hoe zay tantagna ranay, ameza zay zegny hoe sinama, zay tantagna zegny hoe ne sinama. Mivolagna amindray le olo abo ok amezany anareo e. Tsy raha magnino zay, koa zay fô raha tadiavinareo amezany anareo. Fa légalité tsika de andreziny, ndrezofo, médiocre le izy. Azasanao le tagnileny. Amezana anareo basy izy fa le qualité tsika iza aloha koa tamin'ny entretien igny c'est vraiment médiocre igny entretien anao afaka mi-s'exprimer magnino fa hoe anao za mivolagna fa tanànan'ny Diego io ninao anao tsy afaka agnano volagna zegny fa io tsisy olona andovazo tanànan'ny Diego mbola tsy niteraka atsika io fa nisy maty atsika mbola misy koloko io dikan'izay anao tsy maintsy micollaborer miaraka amin'olo jiaby sy nama na tianao izy na tsy tianao fa izy koa misy raha tsy fagnarana agnatin'izegny agnany coin atsika mikoragna zegny fa hoe anao député ke andeha toro anao aza tao anjanja natao zala anao io ba zegny azovy amin'ny tanànan'ny Diego ty aza tao anjany tao tsy nety zegny aboka eo ne amin'ny resiko le débat nataony igny tsy haiko na journaliste manafo na olo karakaraha io simple normalement ne amin'ny déontologie ny journaliste tokony tapanga igny image igny izy koa sy fa nanonga karaha igny anjaran'le journaliste manapaka izy zegny agnatin'ny déontologie ny journaliste cameraman ny anarako raha zegny fa raha iny mpanjainy laolo igny non mais attends c'est ridicule, je suis désolé ridicule anao magistrat de la ville maire Diego Serez de molo mitorogno izy mitorogno maire Diego Serez tsy haiko natorogny fa mitorogno ngiahy tsy mety sinon tsy normal nataony on peut pas exclure quelqu'un ou agnatin'ny responsabilité ny samby fidimbahoaka nareo io moi je comprends pas les attitudes nani on peut pas exclure député Bora zegny za tsara mifidy izy fa il est aussi élu il fait partie de la médecine nationale za ndraiky agnambaranao zandry député Bora
zay jiaby niaraka nianatra tantana tampy filoatary tamy complexe. Izy igny manafy sara tsotra simple sociable izy tanao igny. Je le connais comme ma poche. I tampy filoatary zay jiaby. Za mahay izy. Fa izy tsy mahatsiaro za. Izy igny manafy farany tsy tia malo. Fa amitsika Madagasikara igny zandry politique ty mamadiky lohan'olo. Anao koa nagnanaka bariky politique Madagasikara le vahono jerindreo jiaby mivadiky avy eo. Azonao? Nagnino maire tamy premier mandat, deuxième mandat nany izy tsisy action karaha regny. Fa nagnino zo io? Izy nanjary mivadiky monstre. Aloha ataoko hoe monstre. C'est indiscutable raha karaha regny. Tsy manjary za place nany, je peux pas présenter devant le peuple Ndigo. Ça tient. Parce que les actions nataoko, c'est indiscutable. Atsika zao ivolagna raha nivolagniny. Oui, tamy décembre. Hoe anareo mpivarotra nangataka fa ay mora hely le inauguration bazary hely. Nivolagna io tsy haiko le 15, tsy haiko le 16 du mois. Atsika niany fa le 24. Aia le bazary hely, tsy kimbiagna. Or ndraiky izy tary, comme tu dis hoe 16 jiaby niodiny, niteky. Zany za raha igny koa zany le mbaroko anao. Mason'la olo ty niany tsy ndraiky iboaka. Non, raha nataon'igny tsy aminany igny. Za koa tamy place nany conseil mais incroyable. Hitanao conseil mezako izy tsotra fo. Conseil mezako monsieur le maire Diego Serez. Ady soa conseillernao amin'ny communication parce que igny interview nataonao igny sur la forme et sur le fond, c'est médiocre. C'est vraiment de médiocrité, mais pas possible. Tu étais agressif. Et tu t'adresses à qui? À Azo voulait s'adresser, non? Tu veux parler à Mni, peuple Diego. Mais si tu veux courir à peuple Diego, il ne faut pas être agressif. Tu peux expliquer, oui, écoutez, Zar, il va au Kanansran, problème na comme député bourra réglage des eaux, c'est une situation. Azov donc tout un gizani Azov nous adresser nous ano vem adresser me voka na tsrana ano como adresser me voka na tsrana ano vulo zone ravita ku zone na toku na roma metka famtaninga we momba we zin we outra momba rabesim namani bon différence na kamni député bourra réglage des eaux des sinamani. Tu peux être calme, vous le savez. Ni acceptable, ni maçon, vuga, sinama. Zézagi, zamera, et tout, zatu, m'en comme azov, l'autre, pas ticati, tout kono, oh. Non, on va zafar, di fou, non, zani. Ah oui. Fana roche, zat, m'courant tamni député bourra réglage. Arzat sadin fidiz, zat simpid, zampet kandapit. Les fonds bafanganovano, les ratiamnan, monsieur le maire. C'est une nino. Ano dia olo mitorno anao amin'ny place misy anao io fa mbola hoavy ny vahoaka anasana magnadoso anao amin'ny bolo amin'ny place misy anao io no mahazono raha volagno zay navy nivolagna za teto monsieur le maire potoko raha volagno ty navy nagnanitra za teto monsieur le maire président ny gouverneur atsika navy nivolagna gouverneur atsika za monsieur le maire I Tasiano. Ouais. Nananovako vidéo izy nagnanitra izy. Ralahy, moramora io. Tsy ampy une semaine, monsieur le maire, zany volagna io gouverneur atsika io, navy korontagna be tany ndraiky jiska nisy fatiny tsaiky taona lanjaigna tamin'ny tanànan Diego io. Agnatin'ny vidéo koa zay monsieur le maire. Nagnanitra io ralahy io za. O ralahy, moramora raha ataonao io. Moramora raha ataonao io. Izo io I gouverneur atsika igny, Tasiano génial igny tsy haiko aby hitany misy ananjy. Azonao zany, raha tiako volaina aminao, moramora fitorognana.
fa io vahoaka fo magnameno raha baka avao koa vahoaka koa fa mivadika lohanao adosindro aminao io fa raha karaha reny tsy fatao zegny satria anareo jiaby io miaraka mitondra io tanànatsika io anareo jiaby io miaraka mikatsa hoe ino raha mampanjary tanànatsika io hoe izy koa méthodeny solution namako iny anao magnano geste re ai méthode any méthode mila nde hiada igny hitanao le raha le venja pony izy anao amizay izy karaha iny qualité anareo samy mitsakarakaraha ampanjary tanànatsika io dikan'izay tsy tokony karaha iny fomba fagnanaovanao ananjy nagnano izy mety vitany tany sy ny namany izy anie navinivolagna hoe de 15 problème délestage io mahita raha be sy ny namany amy jiramafo fa ok mety tsy tafaboakany le izy sy ny namany akory atao karaha zegny koa mety amy secret sy ny namany fa anao le fivolagna hoe tanàna Diego ty zay za farany eto za tsy sogny commande za eto azovy manao azovy anao io ke agnano raha be monsieur le maire za tsy contre anao za tsy anisy raha korako momba anao natana hely fa le fomba fagnanaovanao iny raha sy namany fotony matafy toy ny za hoe de vo amary kristiany fa hoe robaka babaomby igny za ndray non le itsy aminahany fotony tanao atsika tsy afaka ampandroso tanànatsika atsika tsy afaka ampandroso tanindrazagnatsika io tanànatsika io atsika jiaby koa fa agnano raha karaha igny ifamiliky ifampitsokoriky anao nagna raha tsy manjary problème monsieur le maire atsika io amy fahitavako izy za tsy mahay fa nakazy mety madeso za il est encore trop rancunier de ce qui s'est passé mbola tsy maty valabakibo zegny izy amy raha nahavoa izy maintenant zay ny fahitavako izy fa mety diso amizegny ary mety madoso za zegny nde za koa nagnano karaha zegny zegny ny antony za tsy nagnano commentaire zy tsy nagnano vidéo zigny mbola hitako hoe tsy maty mafana taminany tsy maty valavakibo izy mety izy tsy mamezako tsigny izy fa te mety nafy taminany ny filifasa za tsy nia karaha koa nataony lefa boka ta Diego tany andesika ta Maurice ta la Réunion tany mety nandeha lakina ve izy tany agnino tsy haiko aby zegny fa mety tsy maty valavakibo izy de le tsy mahafaty valavakibo izy amizao io amizay lasa ataony hoe fitoragna ndraiky valifaty za tegna de mialatsiny za tsara ikoragna raha momba monsieur le maire Diego teto ary za tsy de mivolambolagna olo karakory fa za de mivolagna fotsiny hoe le raha be sy tamin'ny entretien nataony igny manahirana zay mitandregny anazy fa zao fotsiny raha angatako aminany ampodiko antsika jiaby olombelogno jiaby mitandregny lelève ty hoe anareo olo samby maventy amy tanànao quelque soit olo maventy amy tanànao fa aza mba torogniny le izy aza mifampitoritorogno atsika fa izy io ane atsika jiaby io ny tokony hitondra amy fampandrosoagna io tanànatsika io anao zao mety tsy d'accord atsika zao ne par exemple Zokobe atsika zao magnano lève matetika amaray mety misy raha tsy madaccord atsika fa le raha tsy madaccord atsika tsy amy Facebook eto atsika ifanasavagny amizay fa le raha atsika mifanotsy fotsiny mikoragna hoe aza la Zokobe raha karaha ty nataonao tsy tiako na raha karaha ty nataonao zany fabra tsy tiako atsika mifandagny amizay ok zala fa izy igny karaha ziny de atsika mety tsy d'accord fa amizay fa atsika ndraiky tsy magnino mijanogna amin'igny fo zegny igny fa hoe le fitoragna mihodigny seza gauche à droite zala iny loatra matsika ty amy sujet igny zany de malahelo zany fabra nandehandeha lerantsika zay olo jiaby ok fa ianao megandreo tanàna agny non fa tsika magnano eto ata jusqu'à aligny agny fa tsika fanojy amin'ny raha ty bon mandeha izy zao zala zoky anao nisorako nihidriky teo ary isorako atsika jiaby mitandregny ary eto apodiko ndraiky amin'ny agnarany jiaby hoe taminanomboako teo za fa nagnare minitra ne jiaby donc zay apodiko atsika managna havagna mitosany fahafatesagna igny nietraketraka ny sasany miaraka miondrika aminareo zay miaraka malahelo aminareo zay fa zao tena bokako alefako amy vahoakany Ambaribe mangala andra raiky atsika vahoakany Ambaribe mangala andra raiky atsika mba manaova en deuil nindro efitra hoe la marche blanche fa navesitra amitsika Ambaribe aligna raiky faty efitra
tsy haiko nataonareo misamidiery na mare dimanche organisenareo ambariobe le raha fa mavesitra amitsika ambariobe zegny ary mavesitra ho atsika Madagasikara mba fanehoantsika lialahelo amin'ny namatsika nidosany fahafatesana amin'ny fianakaviana raha angatahako hoe manaova marchand blanche atsika ataova lamba fotsy na fleur fotsy na drapeau fotsy ataova hitan'izao tontolo zao hoe mba hangatahana tsy raha karaha igny eko isan-tanàna mba raha maravoravo hitsinjahana iravoravoagna 32 dents afaka nakabaka aminay jiaby eto zegny fary hoe atsika vahoaka ny Ambariobe surtout mitsangana eky fa basy zay nefa eky zay anareo mpitondra amin'ny Ambariobe anareo navy tagny nipetraka beta aminay teo anareo zao mitondra zay aza atao raha ifamaliagna ifankaratsiagna mba tandrignesa zay tandrignesa vahoaka antogna vahoaka fa tsy hoe ke za zio ny eto araka mimerany Diego igny anao tsy navy teo koa tsy zay nagnapetraka anao teo dikan'zegny aseva ajany tandrignesa zay antogna zay zahava zay amaragnako izy mpitondra fanjakana ministre de l'intérieur justice population ny tourisme surtout eraka Madagasikara aloha ampidiana le dina ataovanareo dina eraka ny Madagasikara fa io koa mbola gaboraraka nareo io fo atsika tsy lamy atsika tsy fandevitra fa ifandrangitry vangy eto ifamony faty atsika samy atsika nefa nareo micréer io hoe fiavagnana zegny naka teny apetrako abaka io naka fanambariko tamin'ny voalohany za zio tegna mbola agnatin'ny alahelo raha nandalo aligny andra efatra olo maty igny za ino réactionnareo malagasy ino réactionnareo surtout peuple ny nosy be raha nandalo igny za tsisy olo tandrignesako za ndraiky eto za magna publication igny fa za tsy hagnano live za mizaho hoe mba ino raha agnatin'ny jeritsika vahoaka zay raha nambarako ranabavy Belgique anao kaza magnano ambilatsy eniko rô zahava ino raha ataondreo nde ino message avy aminao zandro volagno kaza valigna ke naka koa atao karaha zegny Sandro Fabre izy izy magnano Joakim magnano fa zay zaha réactionnareo vahoaka ny Ambariobe ho tonga saigna anareo hitsangana sa mbola eo fo zegny volagna naka farany zandroko ambelako anao fa volagna za tsisy raha ampiako amin'ny raha volainao zay fa mahampy dia mankasitraka atsika jiaby nagnaraka le live ty elagnatsiny raha ohatra ka misy volagna tsy mipetraka taminany na fitohinana atsika tagny na hoe raha karaha zegny ifonagna zay fa zay moa zegny araka volagno teo efa ela tianegna anaovagna live ty mitambatra fa zo izy nety de nagnararoatra zegny karazana hoe nagnararoa-pately zay niany tagnaty raha jiaby zay fa volagna ny zoko be teo de mahampy ary ombako managna aminany mankasitraka atsika jiaby zegny moa dia miombo elaelo aminareo zay manananjo tamin'igny raha mandalo an-tanàna. Ok donc isaorako atsika jiaby nagnaraka zay teto ary alagnatsiny izy volagny Sandro Fabre teo hoe lavalava le raha parce que fa ela moa zay talohan'ny bonne année talohan'ny Noël tamin'ny novembre feky farany zay nagnano live niaraka teto niany nipody amlohany le raha isaoratsika ny Zagnahary sy ny razagna nagnapody zegny amitsika ke eto ombako managna volagna Sandro Fabre hoe na ohatra ka nisy volagna tsy fataonay tsary nataonay teto niany tsy hoe tsy fitiavanay nareo tsy fagnajanay anareo fa zay ny volagna hoe baseky le cinéma politique nareo aza atao karaha igny eky vahoaka aza andesigna amin'ny raha vandivandy vahoaka marary aminay le raha marary amitsika jiaby le raha oka mba ifagnaja atsika anareo mpagnano politika ane mitavandra zay vahoaky karaha zegny koa zay vahoaka zay he mitavandra anareo ho apetraka ane en place mba hitondra zay amy mahitsy amy mariny oka eky le jeu politique tsika
taloha tsika nisy visa A, visa B, visa C. Anareo zao napitriky le visa D. Vision de démonstration. Zegny ne raha ndesinareo zo io e. Ke oka tsika zalaboko magnantsigny, miala fondro, miala satro. Aza atao soma le politiky. Zegny fonony angatana. Mametraka vanidrom-peona amitsika jiaby, angatana amy Zagnahary, amy magnaraka koa. Za tsy eo une semaine, za ndraiky eto, antanàna, antragno. Za mga publication fa za mizaha réaction nareo vahoaka. Saotra tsika jiaby.